Ai lei tu loa le su fonga le tai a fou. Ianga masani o lana tutua a walo tau pa ia, Samoa. Ai le lei ao na o tātou. Tutu mau pea i wha mai wa uma on ta pena i ai. Lou Soifua wha keresiano malu mātou wola. Tātou atu mua i le tua. Se o tātou sula lo na lofa. Se o tātou momoli pea ona lama vi inga e te tau i la na fio. E ala i se tātou whainga lotu. Tātou tapo i atu i le tua. Pai se tātou tutang, tātou ifo matutale i tua. Lo mātou tua pa iai. Le tua e wha manuina, o le tua e wha neneina. Awa o le tua mamalu, ma le tua pa ia lama lau fio.
O le mafuanga fo le nā o lo mātou whaalantalata atu le mingao I luma o lau sila whanga mamana I le nevaenga o le aso. Mi inga o lau fio e ala I sa mātou whaamanu. A o se whaafitai mo lau fio. A wāua Maualuga loa lofa le mawai lo mātou wola I le nei aso. Mātou whaafitai na ua mātou pali au whaamanuianga ese. O lo mātou wola whatu mawina. Ina ua mātou wala mai le tai au wa Manuia. Au noa mani pōpua ngā a mālolo o tangata I le pō mamai. Fōlaunga fo I alau whanau I so o se vai panua lava ua e wala awina ai. O le nganga whaafitai lea o no lau wala au mai. Mātou whaafitai o no whaiwa matiu te ua e tutofi I ai mātou. Mātou whaafitai le li ie o no le malosi whaafowina le ngata o mātou tino. O mātou langona ma mauli le li ie pa ia tuai le musu mai le wanganga pa ia. O le maafutanga na la o fio I o mātou o la unga wale nei. Mātou whaafitai le li ie. O no mea uma ua e whoa I mai e ala I o mātou manatu. Whai e o no mātou fitutu na I o mātou langona. Ma o mātou fua I nai lo mātou le ato toa le li ie. E tusa ai ma le lofa mai o la o fio ia I mātou. Ngona I lamba lea I mātou lo mātou māsiasi. Awa e te leo tu una lama I mātou. Tele te mi mātou te o e se ai malau fio. Ina ua o mātou whaalongo I musunga se I o mātou wola. Bea ia vaenga ese o whaasala vei mai o mātou manatu ma o mātou olanga. O mātou wifo I ai wa pe o nia tua ese ia I mātou. Ia o loa lofa tu noa le li ie te whaatonu mai. Ma e to e musu ina ai o mātou mlangona ma mauli. E ala lea e le ngā luenga pa ia loa nganga sā. Ma wai lava lea I mātou le whaasino manga le li ie. To e fo ia tuai le mawhanawhana o le mawhutanga malau fio. Mawhutai o no le whaolotanga na ala mai a Keriso Yesu. O le aunga lea o lo finangalo le li ie. Ina ia le avea lo walo e manatu ane I lona tūlanga tutusa malau fio. A ua wha maulalo te isi ane lava o ia te ia. Vea mapolonga ina ia ato toa le finangalo pa ia o lau fio ai ala I lau whaolatanga. O le na maliu, ma ua tanumia I le palapala, o to e tū manu malo mai vi ia lau fio wa o le atoanga lea o le finangalo pa ia o lau fio ina ia ola I pea I mātou. Whaafitai tele le tamai. Yo mātou momoli I lau fio, ma lau whaafifonga anga pa ia le li ia o mātou mana tunatunga malangona I le nei aso. Ina ia e alofa le li ia. Ma ia whaawawina pea lau lama alofa tu noa ia I mātou se o mātou wo ai I le unga o le nei aso. A le mea moni lama. Wale na o le unga o le nei aso le li ia lo finangalo. E te mawhutaina pea I mātou. Ma e tu mau ia I mātou. Se I o lava ina e wala au mai I o mātou ola taito tasi. E le tua wha mole. Se ia e alofa ma ia e whaafafonga ina mai la mātou talo ina I Manuia whaiva o lau whanau o lo ta ape ai nei. Toi whaapoto ina e lau fio le mawhatanga mawhanawhana ma ainga taito tasi I le unga o lātou whiau mga luenga I le nei aso. A le vi inga lama e foi I ato oe. Mātou wofoi na atu I lau fio o mātou wola ma venga mafa o lo I tutonu ia I mātou taito tasi le ali I wha mole tamai. Se ia e wha marosia I mātou ina I o mātou I loa. O na ngalue ina lava I mātou o mātou loto ina I o mātou mawhanawhana I lava I mātou.
ina na i o mātou wha moe moe, ina ia wha mawhanawhanaina i mātou mai nisi fo i o mātou su. Ona le ato toa ai lea ia i mātou, ona o mātou wha o ngā ina i le loto wha maulalo lo wa ngang pa i o lo ia i mātou. Mālo lo si ai i mātou, ma o mātou wha mawhanawhanaina i lawa i mātou, o mātou langona, me atu atu vale ai i mātou. I ta mai wha mole mole. Se ia e talia la mātou i whokone. Au nanga o lo mātou ngā lulue ai o wāu tangata. Ia malo mātou whanau nāu le li e. O mea ua o mātou whai. Ina ia o ngā lea e vi i ai lau fio. E vai i mātou au na. Mawhutaina i mātou e lo wanganga pa ia le li e mālolo si ai. Ia e meise fo i o le whaafonga o tangata. Ina ia maua se vi i ngai mea mātou te whetūwha i ma whelafo ai ai. Anga salama mea ua tumu ai i mātou i sese, a leo ai i le tātou wāwhia ngai ai le tamai, a lofa ma i e whaamangalo mai. Ia no la o le nāla mātou o lenga ma le tatalo, tu i nātou pēa ina i e lofa ma talia mai. O no Iesu ke riso o lo mātou wali i maro mātou whaole. Amen. Mai le vavau I le whaavavau tu Maua o le papa e le malue lo uolo Maualuga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu Maua o le papa e le malue lo uolo Maualuga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu ma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga Lelei oe Malulu e mea uma moa silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu bua pea o lo lelei mea uma lo uanganga whamanu ma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga Lelei
le ua mai ana tatou whainga ia o le nganga whaaftai lea awai e le mawhai a o na se ai le Samoa i le tū le nei maleanga ua masani ai i tatou po ngā whela wau le lalulangi e whaatutu i ai le taumua o le Samoa i vaenga mātunu ese o le lalulangi nei o loo sa ili malo ma awhifio ma nopia i ai ua ola lava i finangalo ma o lātou loto. E tūlanga ale nei e peo nā o ina ai tātou, a o tātou iti, mai ai i lo tātou tunu. Lei lava se me amataina, e au noa malo tātou atu i le atua, e tāpua i a teia, i le nganga wha maulalo e whaafitai ai o ia o no lana pule wha Soifua. E laua, umao na momoli mea i matau tusa, ia, malo tātou manatu Maualuga ia tauia ina ia maadia i lana whaafonga anga. Opu o tātou tau te talai i ona viinga e te nane foi ina ia o ngā tātou pesenga o tātou talutalonga o le wai atu o tātou manatu malangona i a teia ia i ala mai ai lo nanga Lelei whaasoa mai mo i tātou uma. Ia mai ia mau ai se viinga o lo tātou tua ia tātou tapo i ngolo whai. Ia, ona o mātou li liu mai eilea, e le whita tapua i ma le whita whaafonga a le atunu o Samoa. E mātou te whaafelo i atuai, i le nganga whaaloalo, i tūna te tele o tā whatoru te tele o lo tātou atunu o ma lo tātou no whai, ia mātou amataia i li tū mai o le kalisia, e whaingata ia le atua malona whinangalo ia ua whaatuna pā uli ai ma whaafale le malu pa ia foi o lau whaingaluenga te tofi le atua o suri wa ia o le atua e le Soifuanga nei ia e teinane foi o tau tamasa o le langi o lau tau turi vai le ngase ma lau tau whaitatalo le foi ia ola o tau no noi nai ni manu awa le Soifua whalenganga o lo tātua tunu mātou te whawhelo i atuai i lautou pa ia ma lautou ma malu. Le awa ia te utau le pa ia o le ainga sā ia i le fio lau fionga la ke pikpo te nane fo i le tu ainga sā fio li patele ma li felela te mai tai tapo sam te mai tai monike fionga te akono ma le lau te lenga o Suasua ma o lātou whaletua. Sunga i sea ma sunga i toi ina ma o lātou whaletua pa ia lau whainga luenga whaife au whaafengainga ia o lo o no manu i whata whaitaulanga ma fio anga ese. Ia i le ngata fo i leo so se vai panoa lama o le lalulangi nei i le ngā luenga tālai ma lelei. Opu folofola no tātou tua i lau whainga luenga te tofi, mātou te whaafeilo e atua i le nganga whaaloalo, tālofa lama. Io ainga matama, tama fo i ma ainga. Sunga le usonga i atu mua mapule, o i tu au ma la taua, ainga le taima le va o fonoti. Ia, o tau ia tau sia pa ia. Mātou te whaafeilo e atua i le nganga whaaloalo. Ia o le whananga folu. Te nane fo il no fo ma pu e tau se tam ma tua wai whaingta upu ia te oi sua ma le waifanua fo mai tūlangi. O sa ole masale o mua, le lau niun sa lua. Mo sa wai whaingta le fio li fatui. Ia, e te nane fo i le wa to. Ia, ma to te whawhelo i atua i le whare manua. Talofa lava. Ia e le ngata i lea. Whaafeilo i atu pa i o whainga malo na lua. Sa e masasifo. Talo wha malo le Soifua Manuia, le ngā lulue. Ia i whaiva e pe o na wala au ina ai o tau. Ina i o tau taitai le while mū ma le amia tonu. Ia i whaasafua le pule a le atua e ala i ana mea lofa. Fua i fua i nātu. Anga Lelei o isi atu no. Ina ia Manuia ina tangata Soifua uma o lo i lalo o lautou
Ma'avainga ia e ala i loutou soifua i auauna. O lava nei ngalo i le outou o ni sifi. Outou o auauna tangata. Tangata e ona malo. E le outou o ni tupu po ni atua mo i la tou e pule ai mal sawa. Ma tou te whawhiloa i atu. I le ngang whaaloalo talo whalapa. Pa ia o lau mafuta wo mai mpaanga le nei au aunanga o mafuta mai. Ia e whatalofa atuai. Ia i le ngang whaaloalo le sunga le li i tai leo leo. Mafuta mai le sunga ia musu ta lai. Whaaftai lu saunuanga whaafeilo i mai. Ia to e uso. Ma lol Soifua Manuia. Fifiela woa tilo atu e mafuta mai. Ia ma ua fo i lunga o le apio fōlinga. Ia tau mwhai fo i e mise o le ofo inatu o le Soifua. Ia ua fo i le maluai o lo tātua tunu e ala i lautou ngā luenga o le tausia o le tūlafono ma le vābainga o le Soifua to malie ma le file mui o tātou tangata te malo le tau, malo le whai o le whaiwa ia congratulations musu whaaftai le whaatismai alo whatele atu e lenga tele ia o le whailo i mai o le sunga ia puava ua mafuta mai foi ia o le ua late afternoon matou ia e le manatu puava ia masalo ua whatoa uma o na tau mawhasau whalaifua moa o le nita e au le morning tea ia whaaftai le whaatasimai ia e misa fo o le saunoanga whaafeilua i mai e lenga te leo le whaafeilua i atu i le tāpua inga whaiwhai pēr le wharatua ia soli ulale ia ua whailua i mai foi whaaftai tele lava manuia le tāpua inga tanyana fo o le whaamuli mai ia a o alo la Tatou whalawale sinei o na whaiba masani. Ia e whaawhiroa ia tu fo i le whaatismai o le tumaita ia mai tu moe ale. Ua sau no whaawhiroa i mai fo ia mole atu ele nganga whaaftai. Ma rol Soifua Manuia o le whaatismai ia e a tile pea o na whaamawhanawhanaina o mātou tangata ngā lurue ia e tautua pea. Le ngata lai pa anga Maua nei au unanga le siufonga le taia fau lunga le Facebook live ia te nane foi o le YouTube o lo mai mo mai ai nisi o le pa i o le atunu mātou te whatalofa atua i lo tau mamalu ia malo lava le Soifua Manuia talofa lama ai alo mai o le pese o le atai natu ia e toe momoli e toi se anganga whaafeiloai ia maofo alofa atua iau tau au na o le atatou mafuta le nei whai tūla leo lo tai le soa fionga le whatono le nei au nanga sunga la wao ia tuila e pasua whaaftai soa ia ma unei o lau tau au na o Soifua ina Setu Suasua alo mai le pesele nei mo utu Samoa e matalasi Ua sio mia ele sami Atu mangalanu lauava Mea I pia o tangata La usa moa moa ea Mea tua e lo
vela so se mea aua le popole e mamulu mai le pa mole mole la usa moa la usa moa ea mea tu ai lo pa mai e moni lea lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au fatasi Mali e toa ua malo tau o nai upu fala e au se mane so tae au Samoa lo tawa ia sau la usa moa la usa moa ea fea tu ai lo pa mai e moni lea lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au fatasi na usa moa la usa moa ea mea tu ai lo pa mai e moni lea lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au fatasi Whawhiwhianga mātangofia al 5 stars, si ufonga mātangofia o nai ali, e ui lau fo ina ua a mia e le pule a lo tātua tua, le sunga ia alofa o le sa taita ia, lea au whai pese longolongo a, i le nā fo i vai tau. Ia ai olo o tātou maua pēr le toa mālie, ma whawhiwhiaina o tātou langona, ia e ala ia lātou whātunga, ia ma le whaasoa ina mai fo i o le mea alofa a le atua no lātou maua, e lo lātou mae ma le tau mwhai, i le fo i whaiwa. Au tātou manatu la i upuna sa afi mai ai le 5 stars. Whanau tele atua i se whawheiloa i le si ufonga le tai au fau moa na pāanga o mafuta mai le nei aso. Ia lo mamoa ai le natura o le Soifua o Samoa. So se vai panoa la mai si o mia ina ai le mātango fio lo tātou atunu. E le ngata o mea na tuu ia i le atua e ala i le mea o le fōwhanga. Ia le ngata i lea o na te mau ainga ese e tusai o le whaasoa le atua i tofi o tātou maua. E le ngata la o tofi na
a e malo ia i le sa ilinga le tangata lava ia. Ia le ngata leo o tātou tofi faitele. Le i lava se au a inga e le aine o lātou a seta, o tofi mai le tua. Se ia o lama lai le Tufa ta singa o le whanau o le tua ua avea mātunu. Pina o lena sa afi ai i le whaamwae o le atunu. Ia le whaamwae ua laulau vivilu ai so se Samoa o e ua i ai le mea lofa le tua e malama i winga o mea. Mātango whil ta penanga foi o le whātunga. E ui ai no ua au tausa ngā ma ua leva foi le pese. Ia e le mawai alo na tā ua. Whano atino, mangalo atu. Ai tu mau pea o na manatua i lātou e ala i a lātou whatunga. O leo toi luas furu ma reo no, toi luas furu ma wha minute o na tā leo le tūlai lima i le tautua fo i al whalewalese o le siu whanga o le tae o fau i le ni a ai o Long Beach, LA, California nei, a wālo tō pa ia Samoa. Vai panua e se o le lalolangi nei o lo o tō auto wa ai, toi whatalofa toi le ngang whaaloalo, talofa lava. Malo o Soifua Manuia, malo o le pale i whiau, mga luenga o le ni aso. E le manatu o leua, whai fo i ainga, mo o toi taliu i ainga, nisi Suasua i le tai au, i le nei lava i tūrangi. E tusa ai o whaiva i masane ai e pe o na iai ngā luenga. Ia ai ua a mata fo i o na ngā lurue nisi o o lātou ngā lue ina, ia whaiva ese i le nei taimi o le afi, ia se ia maea i se taimi o le poa na nei. Ia ona wha maea i nai fo i leo nisi sifi, ia pe ia ona vai i nai, ia i lātou o lo avea le swing shift, ia mara graveyard, ia se ia tau ma wha awa, se ia aulia le tai au fau o mua. Ia, o tūlanga nā ngā luenga. E lenga te leo nisi o i tūlangi o whato atau a mata fo i whaiva o le aso. I la tau o lo tū maua i pēa ia taimi o le tai au. Ia, salo o mai a fo i ni wha mālo singa. Ia, te nane fo o tau mawhtanga i mālo o tai au. Ia manga i ngā luenga. Nisi fo i tūlangi i o a mata fo i ona wha ngā solo atu ma tā pena ngā i maita mawhtanga o le auli. Se lama ia. Ia le vai ina o le atua o ana mea lofa i le atunu ma le atunu. Le ai tūlangi ma le ai tūlangi. Ia o le Tatou soifuanga nā ma le o langa o lo whai nei. Ai o le nganga whaaftai i loutou mafuta mai. Talo whātua le whaatasmai tu mai ta ia tala peili, talo whalawatala ma lo Soifua Manuia. Ia. E le manatu o lo malu lupea ma to al kiona ia te utou il nai tūlangi Oklahoma. Ia, ai whaftai le whaatasmai. Ma lo lava le ono sai fo i whiau o le ne iaso. O le ua toe luas fulu ma le 2 minute. Tā leo le tūlai 5. Ia taina tu fo seisia tātou pese lea. Ia wala fo i whanofo ngofieina ma le whanofo le muina o tō finangalo ma manatu i le niwa ango le aso. Every night I just sit all alone, dreaming that I see you around my home. This house needs a woman's touch and a love that I can trust. I'll caress you, give you, love you my whole life through. Oh, my darling, I'll be faithful with you my whole life through. This whole world was made for me and you. Well,
be your guiding light for the darkest night. When love goes wrong, nothing goes right, and I can't live this life without you. The thing I want most in life is to be with you. Oh, my darling, I'll be faithful with you my whole life through. This whole world was made for me and you. Without you, darling, I'll be sad and blue. Forevermore, I honestly love you. Oh, my darling, I'll be faithful with you my whole life through. This whole world was made for me and you. Without you, darling, I'll be sad and blue. Forevermore, I honestly love you. Forevermore, I honestly love you. Forevermore, I honestly love you. Lo mori atu pea whawhiwhianga o whapese so whiwhiloi a walau tō whita whaafonga Samoa. Ele mana tūlo o tō e mau fōi ai ngō tō atu le whetua le ta māloa I lau whanua. Ia e tēnane fōi o rumonga. Ma ngalo atu ai ai uwhitia. Le nei ta aulanga ma le nei ai o lo mātou ngā lulu atu ai. O le tūlanga o le tala o le tau wa iai le malulu o I mātou le nivaenga o le aso. Ia no Amerika nei au lo lātou whaongaina ia le Fahrenheit. Ia o le whapea mai e lua se fulu pasene. Lua se fulu pasene ia degree Fahrenheit. Ia le malulu o lo iai le teminei. E fitu pasene ia le vaainga e ono Maua ai se suatimu I se teimi o le nei fiafi. Ia ai o lo whapea mai o le su o le ea o lo irunga e o le ni ai o Long Beach e balu se fulu mo le tolu pasene. O lo angi mai le Savili. Mai I se sifo, saute se sifo. I le maalosi le nae lima nga il se fulu maila I le itula. Ioe. Ia o le vainga mo le aso antai au. Ia. O lo whape mai e auaoa. E le eise fōlinga e susuru le la. E auaoa ma paolo le aso antai au. O le tūlanga fōi le nā o le aiai le malulu le aso antai au. Lima sifuru ma le lua degree Fahrenheit alona malulu. O le tala o le tau I le aso lulu. Ia e anga ia tuilunga I le ono sifuru ma le ono degree Fahrenheit le malulu. O lona maulalo e wha sifuru ma le 5 degree. E le aise fōlinga o se au e maaia I le nā aso. Ia e langi Lelei ma sulu malosi le la. Ia on whasosolo atu e ale le weekend o lo mai tawina ia e langi Lelei whasolo atoa. Ia se vanga nā ai le aso ngafua o le mai aso mua. Le fōi mau I hei malosi o le ma e fōi o I la tō o lo ngalue ina le vaenga. Ia o lo whape mai e malu sifuru ma le ono sifuru ma le 1 degree Fahrenheit lo na malulu. Auaoa
ia e susuru le la I vaenga te tasi o le Aganu'u I nā I taimi whaai tū la. Foi laua whaafeiloa I mwhaatalofa mai te mai ta ia tala peli. Ia, mo le toile ngā whaafitai tala I tu sai foi il saunuanga whaafeiloa I mai. Ia, e whape foi on whaawawina pea lana whaafeiloa ia tu inisi foi o le au mafuta I le nei po, ma le nei iafiafi, e tu saunuanga e pe ona matawina. Tatou porkalame al sa afia le Fai'oa I le nei iafiafi. Ma le nei aso. E pe ona o tatou whaasoa I I upu fo'i masuinga o lo I le nei tatal fau ma nei ona po. E le ngata o le tūla I mai o le tele o suinga. O le na o Samoa fo'i. Awa whapena I lama I atunu ese o le larolangi. E ma tautia suinga ua iai. E le ngata fo'i lai tū maanga tangata I alatou. Ma tā whaioi malangona e ono sui ai ni mea. Ia po le suia wha malosi fo'i o ni mea ona ua manatu ina ia tā ua ai o lātou suafa. Ia o suinga te tele o le tau. O le to iei lama se mea o to e tū mau I nei ona po. Ai o le tātou mo tā upo le sa afi o le Fai'oa e pe o le tātou ta ape le vai aso na se mai atu nei. Ia o tātou maua ai nisi mea fau talu le whaasoa inga o langona ma manatu. Ia e ala I le tūla I mai foi o tupulanga fau I nei aso. Ma tau ma whai e vai upo le tāngana. Ia pe on tātou talatala noa e I le teimi o mamai. I le upu fau lea wali ali mai. E ui aino o whaisi lewa o na langona. A le memonia tātou te tā ua o mea fau. Pe o le upu le na wali liwi nai le malosi anga o le upu ngafa. Ia pe ua va alua ma le upu o le nafa. Ia. Ai, o manatu I le nei e lelei alo tātou pai pea. I vaenga e whaatino e upu ia e lua. Se I o tātou ilo to aina I pea. Pe iei lava se malosi anga e lua ina le upu nafa. Ia on whapelea. Ia, po le aso tau whenangalo iai. O ani a waipise I o le isi winga o le upu lea ngafan sawa I le temi mua. O le tala noa ina o ni matawhaioi o tiute o ngā luenga. E le ngata I lea o le fua ina ai o le umi ma le pupu. Ia o le tuu matamanga ina mai ai o tupuanga. E le ngata I lea o whaia I le vāu tangata. Ia a lela pe o wha au fiofi mai ai la le nafa. Ia e manatu e whapea mai ia winga o nisi fo I o tele mai lope o I la tauna na sao whawhai I se po le alava se tūlanga na o iai na mafue o na whawhatu ia upu. Ia. Po ala ni whaatinonga o ia upu. A wani ngafa tātou te ia pe ia o le tūlanga o tau ta pena ne iai na ia manino pea, ma mausali, ma Maua, ma malosi pea no tātou manatu. E lei o le ngafa lava le upu e pe o na sawai, e le tau na suia, e le tau na tu iai nisi ata mai fau o na e manatu le upu fo I lea a le Aganu'u. E sao ai le ao. Ia. O na iai lea a iai se e tūla I mai e whaali mai se mafuanga na mafua o na sui. O se anganga whaaftai lea. Se manino foi. Pura al mafuanga na manatu ai la tu sui. A o fea foi e tupunga mai ai. Ia lea la pe o tātou se mai winga ia. A tātou tātou nola I whatinonga. Po ani
ni ngafa o le tupa o tamaitai. A vea ma tene talavou, ia se ia o atu ina vea ma tangata mātutu o whai ainga, ma se e atu i leisi stepu le nā o le whai ngānu o whalitua ma tausi. O ani ngafa e toe o iai. E le ngata whai leo le tupa o li, mai ai le, ila vea mai ma whana witi, o ani ngafa o ila tau, a vea ma whanau i lalo le te inga le tamama le tina. Ia, se ia oa ina whaasol solo ane lo na Soifua talavou. Ia, mai a fo ia oa onga, ia pa ua ngā lulue ngā lautele, ia ma ua la vea i le whai ngā au manga ma tau le lea o le fioanga. O ani ngafa e maua mai e ina. Isa ia oa ina whaasol solo atu ilunga, ina ua whaamari ina le sila ma le vaaya le au ainga, ia, o nā wailole i le pule o e sa tautua. E whatalo whātu i le whatismai, ia, o Setu whine a Helen, nā lo uru ngā ono, mā lor Soifua Manuia a Helen, mā lor ngā lurue le ni aso, ia, whaaftai fo i le atua o le nai, mā lolosi ma Manuia si o lo ainga, ia o Tatou wheloa e fo i le tautua al si ufonga le tai o fau. Mō le mawina, ia o lo tu maupea leanga Lelei o le atua i luru Soifua, talo whalawa. Ia, whaawau pea, Tatou whaafifianga o whepese, ia e to vai foi, ia foi o le ni vaenga o le au nanga le si ufonga le tai o fau. Well, I remember a long time ago, in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh sister, oh brothers, yamal mako ay nga ako umalama. Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. One day we had a fight. My head she hit with a big falai. Whoa, makapongia. Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this woman. She's crazy, all right. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. My English is not too big, but I know your conflicts. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. You bring me plenty money to give the fa'alave. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying. Moana,
I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Ioi, o mole atu pea wala u tō whita whaafonga Samoa. Whawhiwhianga awhi pese pe ona pese atu fo i le whionga whanana Jerome Gray. Ia wala fo ea whawhiwhina o tō whinangalo nei vaenga o le aso. O leo tūlai mai tātou temi toi 5 minute o na tā leo le tūlai 5. Ioi o lo wa ia le o lo mala malamba pefa 4. E leo toi mamao ai ngoto atu le la. Ia o lo savili. Lea mai le pote tala. Ia e tolu tikeri. Le malu luo i la tau ilo la tau foi stete. Ui ka fio lai. Ia. Ia se i te ua maua o il fulu tala. Ia e whaaftai molea li poti tā ua whaaftai. Whaafelo e atu ia fia whiangia i holo mafuta mai. Tālo whanawa fia. E lenga te leo le whaafelo i a fau le lisi uau. Vi maios. Tālo whafau. Mālo Soifua Manuia. Alo fo de ngā lulu e le ni aso. Ia, tūlanga e pe o na iai le whaafelo i mai, mo le tuele ngā whaaftai. O le nei au nanga, ioi, o lo o mātou ngā lue ina. Pia o na leo toi pō le si le fia. Io le tā whatolua o mata upu o lo o tū Maua i pea le whaatinoina o le tautua le si ufonga le taia fau. Ia o le Tufa le anganga. Ia o le Tufa le tino e ala i pespesenga ma whaafianga. Ia ma porkalame o le Aganu'u. Pela ona tātou mafuta i le nei aso, le aso ngafua. Ia o tūlanga nai pe o nei iai. Tatou mata upu e lelei alo tatou pa i pea. Tatou malama ia i le wingo le upu. Ia e tenane foi o le whaangalu e ina. Le whaafai na ina o le upu. Ia e tūlanga whapena. O le isi mea na utilo ia i le YouTube, i le weekend. Ia ona o Samoa e whapena lama lona tūla i mai i le whaatinoino ana tūmananga e le lau tasi ai i whinangalo whaatinoino nisi o mea wai talalasi e tāo fi ese talitonu la fo il tangata e fua i lona sila fia o mea o le Aganu'u whaatalo whaatu ia si Lulu Bolton o lo mafta mai au kilani New Zealand. Ma lo Soifua Manuia si lulu. Ia, whaaftai il whaatasi mai. Manuia fuafuanga o lo whenga iai ma oe le nei aso. O le tūlanga la e ma lie foi lea. E lau mātau iai. E tofua le tūla whale ia ma ana me totia i le tāina o lana fue. O le atapena le launga e amatai le launga. Me lana o mai tauina. O isi e taitolu. O isi e whā. Ia. Ai, o isi foi. Ua o le matauina po pe fia ia whengau ia inga o lona ao o na lafo leo le fue i lunga o lona ua, po lona tau au. Ia wā o le mafuanga o lo whapena atu sa ulangona. O nei, o le si tā fue pi whapea. Ia, o na lafo le i lunga. Ia, e pauala le vaenga tāu o lo fia Maua. Pe whafia o na whea ua wai o na o le fua i lunga o le tau au o le tula whane. Ea, o le mea lai maali ai.
o le ese o le ese o le whaatinoina o le tahanga o fui tu la fale. Ia tate wa ai lungo le YouTube. Ia e mana ia fo ale le matu ina Tatou. Le aso tu fina ngalo iai. Whawhelo e atu le ngang whaalalo ia Faith Paul Murray. Talo whalawa Faith. Alo Soifua Manuia. E le ngata ile iu whaatasi mai fo se tasi fo io. Ta mali io le Tatou porkalame nei. Ia. Whawhelo e atu le ngang whaalalo. Le fionga ia mano. Le fo iua. Whawhelo i mai. Ma whaamanuia mai. Ia. E momoli atu le ngang whaafitai. Ia. O le whaamaloa tu fo i. Ia i whaiwa fwoi o lo whenga i mai malaua fionga i le nei aso. E peo tūlanga nā wai a tonua o suinga fwoi. O mafua o na tamai tau atu e pei e alo rua ia pi e whapea. O isi atu la whale e pei e tānga i tua whapea. Ia o sa puku ngei. O kale makawinga i pe kai fia. Ia pau ane mea no matawina. Mo o fia tulo ina i lau matau. Ia pe fia ia la fonga i lungo le. Ia e lelei alo Tatou whenafolafoa iai. Ina ia aua fo ina i wha malo. Ia pe tolu. Ia pe wha finau mai pe wha. Ia o nisi a ua matawina le wha longo ma maua iai. Ia ua tua i le lima. Ia. Ai le ale te tala mai fo i o loutou fina ngalo. Ia Tatou tala noa ma whale whaatasi ai le vaenga. O leo te nei le lima i minute e lua. Ia Tatou fo i Tatou peselea. Ia wala fo i loutou whaafonganga. Atasi mafaufunga e o sautualasi le alofai o e wape o se mai awele laki se yangi mai si o leo e fia falongo iai la pele ea o o e ai lalo langit po ngale malulu o sola le la fasulu sulu o nai o falling ai mo atu pe ana ela Salatu mai Setu sia ma e fai mai la pele ea o Sili o e Lelei e moni lava o solo mona o vai tele e tine le lofa e sole sami au e feta fea e timungai se ito mai wa o ngala le fia inu vai la pele ea o a pele ai la langi pua male manulu o sola le la fasulu sulu o na you falling ai o mo atu e ana ela salatu mai se fusia uma e fai mai la pele ea o Sili o e Lelei
Langit mo male manunu Usola lela fasulu-sulu Now you're falling high Maua tu E ana ela Salat mai Sefusia uma e fai mai La Lelei o Sili o e leva ai Lalo langi pua male manunu O sola lela fasulu-sulu O now you're falling high O Maua tu E ana ela Salat mai Sefusia uma e fai mai La Lelei o Sili o e leva ai La Lelei o Sili o e leva ai Ia, mātango fia fo'i whātunga fo'i nei e tātou o whai pese e pe o nau tō whaafonga mai pe iai mori atu a wā fo'i o tō whinangalo o whenga iai mfuafuanga al tangata lawa ia tēnā ni fo'i tātou mawhtanga i le ni vaenga o le aso 8 minute te ai nei le tūlai 5 ia o le pe fōlinga mai ua iai le whinangalo mua ua pai mai a tātou mata upepe o nei ai le nei vaenga o le aso ma le porkalami o le sa A Le Fai'oa. O lo whape mai le whionga atu i whawhesina fia whiangai. Ia e le e pe o lona whinangalo e whaalima o na tāle fue al tūla whale. Ia o na pelole i lunga o lona ua o lona tau au ia ai amata loa le launga ia ma nei a foi fia i le nganga whaaloalo lau whionga tui whaasinga ia a mai ni vaenga e whaamalau sali nai lu tel tonunga e 5 po le ale mafuanga e alai ona ta ofi o tau manisi e 5 e whaalima o na tāle fue ia ona tongi le ilunga o le ua ma amata i lo le lau ia le la o le aso i lo ma le pese mo le mana o na tāle sangaina e vaiu tu mo e ali ia o le pese ina atu le sunga ia tonga whau
fia sa o loto ai nga I le tai to o le fua Samoa ua fia sa o loto Samoa le nu'ua le fola folanga le ekalesia tautuana lo tafa avae le taba ia tumalona mamae I fulu le valo angana I le maunga sa le vita ita I le malanga ia taunu Samoa le nu'ua le fola folanga le ai se mea o te mawhaia Samoa ea ia la maia o le nei mala e mata utia uana Suya le ai se mea o te mawhaia Samoa ea ia la maia o le nei mala e mata utia uana Se fulu ma le 5 minute te ai nei le tūlai 5. Ia o le nasa pese atu le li o tonga whau. Ia masalo po o suafa matai le li o mauto tasi. Ia ma le whawhiwhianga le nao sa o lo tonga mo Samoa. Pe o na tau sanga ina le tamaita ia vai o le tui manua tū moe ale. E le ni vaenga o le whauawina pea o le por kalame o le sa afi le Fai'oa ma le tautua le siufonga o le tae fau mo o loutou pa ia Samoa. Ia le wa toi tali mai fia e tusai fo le talo sanga na watu. Atonu o na mana tua ina mai ni wasenga o le o ina o le Aganu'u mananga ngana Samoa. Ia I nisi fo o por kalame fa le haonga na awai ai. Ia. Ai mana ia. Whaftai mo le vaenga. Ai pia tā ua le si o Tatou ilo tutoa pe iai. Po o le a le mafua anga o le tupua e fo I o le langona e whaalima. Wai pise iai le winga ma le whaamatalaina o le talitonunga lea e whaatoru o na tā le fuea le tula. Ia o na amataina lo leo lana launga. Ia e pei foi la o lisi mau e le whaafaa. O lo iai foi ni manatu e whaamatalaina ai. Le mafuanga o le tolu ma le wha. Ia pei tatele o maua tele so po le ase whaamatalaina pe ua fua I se a o na talitonu nisi fo I mao lato whaatinoina e whaalima o na tale fuia le tula whale launga. Ia ona whatoa nape lo le ilunga o lona tau au. Ia maa mata ai le launga. Ai whaftai fia e tusai o lo whinangalo. Ia, ma vaenga na e pe ona o Tatou tau mawhai e vanei mai.
ia pe tuli matai, po o le a le whaatinoina o ngafa ia, e le ngata o le tupao tamaitai, ia o le tupao li, e mafuai, ona o tātou taltonu, o le ngafa lava le upu. Lioi. O le utu lai mai tātou te misful ma le 8 minute, te aine li tu lai 5. Ia. Tātou pese lea, ia na soa ele ma tātou whaalinga whaapisi nisi, si mai whafonga. Ole sa
tawasa ai o whainga tamatinga Alo le sau noa. Ia te utou fo utou sala o le tatou mafutanga. Ia, whaafeilo e atu i langang whaaloalo. I le whatis mai o hana matau tia tala whalawa o hana malo Soifua Manuia whaaftai telefo i saunoanga whaafeilo i mai. Ia, atono lo o mātango whila fo i ma liele mātau watu i au tau whesua inga fo i tātou pesenga i le ni teimi. Ia o le nei au nanga o lo mwhailawa o nao mātou ngadwe ina ia ma whaawau pē whaamalolosi i le tautua ua o e Samoa i lau whita whaafonga. Ona o le lango malosi mai fo i le sunga ia rupio ia ma le whaletua ia fau le lisi wau e tu sai fo i o anga fo i matau o manga o le ni o nanga ia o mai ngā la ia o lo mātou ngā lulu e whatasi ai ia ma le fo i company o lo la tautua ina le atunu e ala i tau mafa ese o mea o lo mana o mia i le aso ma le aso ia wala fo i ala whaamlia ina o finangalo i vaenga e ngā o sia i tau mafa ia mo le tau sia o le Soifua malolo ina ia usi melar whafonga o tātou pisini Sili ni. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e tatonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masi usi upipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i tatonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Baile te pese ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whaifa pito i te tonu Vai ima sae pape o se pomu Mela mai loa o le tama Se whaala i te Ngā pese ange iso le ngā leo Sofia aile me Maua. Talo fai. Ia o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia maisi arka male i o le matu a inga se lau apopo e whai e le uparu sami. Ia leo kako nye ia tunu. Ia. Ke kausi la fia se whale mo i... O le nafo na tofa la avo tue au. Petisi la fia le whale lelo au Rupert Juniors Market. Le lungo Long Beach. Ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o sound le au Rupios Junior Market. I tatonu ore ai o Long Beach. I le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima. O lo o maua ai o tanga talo Samoa. Tango talo fiti. Pusa mamoe. Pusa fai. Tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whingaro malo loto pea e a whio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le lima ono lua whawhitu, tasi iwa, valu, El Rupios Junior Market.
E pei lava ona tala noa atu i le mātou mafutanga ma le tamaita e fou ma Sionali, sunga ia rupio, Sili Mexico, i ua mafuta atu i teino le ua mea asa. Ne la kampani lea, ia, e maua umai ai, vaenga e anga i ai mōre ngau sia ino tau mafa. E le ngata lau tau mafa si atoa, ia tau mafa foi ua whaavela. Ai mai lai le aso tofi e tau le aso Soifua ia awani fa pese si wo fa wo no former reverse atu ia le lunga waso e le ia ngai pe luma a le aso Soifua o lisi vai aso o lo no winga la aso tofi aso fa laile aso to na ia aso sa ma le aso Soifua o le winga le na o le fa mala maina o le tautua ia ale foi company malosi ile ayo Long Beach ele mamau se atu male nei foi o unanga ia tulanga na a umana mila ia vaenga ia po se tanga talo atu fo ia olo maua umaina e mafai foi ona mawai tanga laulu au e ngau sia ele parusami e pule lava oe pe fatawina le tanga atoa ia pe e taualo mana o ili tene whatau oloa. E te manatu e te mana o e fua pauna mai fo ilea. Na mai leo ni au o wai pe se fulu mo le tasi ta la e lesi packet. Lesi pack. E whapena. Ia na e adwa leo oe whai eilau si kaile ke te mana o iai. O lo o tau mawhawela fo ia e maua ai tēne le ohana se nā fo ila eula mai tamo sama ia langa o le tama ia o seri fai fe au ia o leva nei fai mau tau ngalo na fa Samoa ia mai o le tama tai fo i utai alo na fale tua ia se ana tau mawhai se kale a tono nā fo ila ia o na le mana tua i nai le sa o le tau ngole ai io o le nai e fai ale lei e alu wa nice io o company la le ia pe ona o matou mafuta pe ma ngalulu e tu le ne vai taimi ia tu sai fo io por kala me fa awa wal si fongo le tai fo o le tu le mal tanto taimi wa afa tonu nei li tu la lima io ia tau nala ia o le nei a Soifua o le kampanila tala mai lava le tae au i le valu tāpuni e le iwa le pō o le whatoa a whale lima ia o lona winga o la ala i nei tale māmoe ia ma tūlanga whapena ia i la sisi o mana miesa na tale ia e le ale vabe ia e manu o e le tapunia le au nanga lea Our Rupius Junior Canceria Market i le Ayo Long Beach. Ia, tatu fo ila leisia tatu pese lea, ia, se i tali maalia i fo ila le kale maa moe. Wa pale tala, o fai se isi awo. Fai mai sa lua tafa fao ana po Lau pele ea Sau sei fai mai a se tala Sei fa no fofi Le muai lo utangata Ti le tu atu oe te alu Io Maualuga Awa na o se talafatu Na e tauto Mai lava wana o au Na e kisi lo lima Na tu i luma
se tala fatu e o se tala ua moni o te letu ina atu oe te alu i o Maualuga awana o se tala fatu na e tauto mai lava wana o hau ma e kisilo lima ma tu i luma o lo fatu te letu ina atu oe te alu ne o Maualuga awana o se tala fatu na e tauto mai lava wana o au ma e kisilo lima tu i luma o lo fatu ma e kisilo lima tu i luma o lo fatu ma e kisilo lima tu i luma Whawhiwhianga tu ina tu pēa wā le whita whaafonga Samoa. Pēo le pese mātango whia whole nai na whonga ina tu e whitelenga ia whisola i wili tā vita. Tūle mai tātou taimi tōlu sifuru ma le 5 minute te ainei le 5 toi lua sifuru ma le 5 minute tā le ono. Io e ua la lafo mai fo il pongi sa ma le maluru o le afiafi. Ia. Ma lola mai a te usala o le tātou mafutanga ma le tātou porkalame le sua. Io e Lelei a le whaasasau mai ai whafo i nei. E mā te whaafoe ma li atu ma le tātou engineer ia o tōloi mata fo i o lo whaali mai tātou pese. Ia e moni Lelei a tātou mafo fo e sao Lelei a ia whātunga fo i le fo tamali o le atunu. Sunga ia wili tā vita ua suafana ia whisolai. Ia Lelei sa oifia ku mai nge posi a koinga yo ko finga ngalo fainga ka soli e makaukia ia pa wale tūlanga e popole fo ia ina nei vaku fo se posi nga ia e faale fe kawi le lo fanga i lalo vai o le winga ai o le posi e tele a upu tātou te fat ai pewa o le posi na tau ia lo mafofau o le upu le na e whaonga ina le ta'alonga le o le piliati io ia ona o ta'alonga fo i o atu le tātou atunu ia upu a le ngangana peritania ia e wha upo ia vaenga o la tū ta'alonga ai o atu rola i nai to ina o tātou ia nga kaumwhairo le wha Samoa upu ia ta'alonga la o le e tāua tele le ta'alonga le o le piliati le position ia ai wha Samoa la ka masia kako o le posi ia e pe o tūlanga la na ua tau ia i o mai o whaunga ina ua wha pia mai le manatu o fia e posi atu nei ia a whaila ta'alonga tai to lua o pauaranga luenga le isi tangata o le pea lea e to lua a fa pela o au le ala ma pea nei ma
Malaysia wo le mate au ta longa le piliati. E paua la u a fa pe o watu longa le lau o la livi polo. O la lelei te tau no fana i lalo. Fai lo le vanoa le na. Ai fa pe le ai o lo tau fai nga Tatou langa o polo i longa le lau. Paua la ia la unga luenga fai. O le tau fa tūlanga lelei fo leo a ma polo anga e fa la talata ile a fo ile tanga po le pu. Ia e lua tula u o lona winga la o au tenga lue le position po le posino polo ia. E lua tula u panga lea lau au e whana ilalo. Ia o tūlanga na. Ia o le ngā luenga fo ila leisi au. E pi e no nofo fo e whainia la ua tonga fiti. Ia e tau faa tūlei ese aia ia a ma polo mai talane o le tanga. O anga nā o le tālonga. Ia. Lea la e tau faa pena fo ila ia le tātou a fiafi. Ai faa fitai a mo finangalo fo e peona faa lia. Ia o tūlanga na o le tātou por kalame o le sa afel fai ua peona o tātou whilawhilawha i le vai aso mamai. Ai, o le pēna a wato mai le whinangalo whiangi ai. E whaalima ngā kāra ka kofue. Ia, ai, o le a tātou pese le ion whaalau telefo i leo o le tātou whilawhilawha i ngai le vai. Ta fa le to e pule fo i oi ta ta
Ia, o whawhiwhianga lava na whai pesu e whiloi, moli ato awa, le whaanofongofia ina fo o fina ngalo, pe ona pese ato ai le Polymite Express, o se tasi fo o whailaunga I longa o le atunuu, ia le tusi pese o le nei fo I au whai pese, ma talitala noa ma fionga fo I le whaatonu ina ua tātou fo le tātou pese le to vai fo o le tātou porkalame. Ia le lana to a maua ilo malama ato toa I tūlanga lea. O le sunga le li o Suasua le taringa ia le ala I au loto kome. O nai o na nephew se ona la fai pese le o le Polymite Express. Le la e tusi le to ina pese. E ave usu e lana whanau tamale. Nai o na tei. Lo poni whanau o na uso isi poni. Alo nai o na tō whawhine nisi. O le tūla na au I ele ma tal noanga ma. O le tangata o le Aganu'u. Tangata o le Aganu'u. Ai e fai mai le tala na ufa longo iai. O le isi lea waa walua ma ngoto unga tua I male oa o lo iai. Ana le winga o le upo le waa ua ngoto. E fa tusa le soifua o le au una lea. Le futula fale tula I longa o le atunu. Le angala ua ufa longo I le la unga le toi ina. Ele ngata o le temina tu ai malai I lona whaiva whaatula. O le temina tu la I le pule la. I ona whaiva whaawa o Suasua o le kalisi o le whakasa. O lau tala na whai atu I le mātana noanga ni. Si o kua inga whaila unga I o ke le fia mue. Le ngata o le ofi, le mū mai, ma le mālu o le momolinga minga o le whiau I loto. O upu o le ngangana, le ngangana mai. O le vau ngangana. O lo whaangaina e le tula whale po le sunga le wao. E le ai se le fia wai ai o lana whaalongo. Ia, ai whawhelo e atu fo I le whatasi mai o nisi fo I o wō mamaya le ni o unanga. Talo whatua I le nganga whaaloalo I le whawhelo e mai fo I le sunga ia Iose la lau. Talo whalama Iose. Ia, e le ai la iase tasi tātou te vivi iai ona ua Manuia le Soifua. Ia o tātou whetapa ia I luna mātangofi, ua nao le atua. Pule wha Soifua e Maualuga le awina le masina le Soifua Iose. Ia le fo I lau e tau mai. Ia mua le ola I le ni o unanga whawhtai. Sili o lo o tutusa I tātou le tau singa alofa alo tātou tua. Ia ai se tate tau talalava mo le wha te Iose. Wa ia ale manatu ia. Masalo po wa e suafa. Wa e tau waveina pa ia o ainga e ala I suafa matai. Ia e lili alo tātou Tufa I ma whemara mala maa I e tūlanga. Ia ingange I o kasanga Iose a kopea e fua I lo suafa o lo Maua atu. Ia a lo e tau waveina. Ia pa ia o au ainga e ala I se suafa matai. Lua tala fastful manitasi. Tala Samoa I le tala Amerika. Ia, mo le whaafonga mai le tātua tunu. O le walongo ina mai a lafo sau tupe I Samoa. Ia o le whaale liwina o tala I le nei aso. Ua lua se lau fastful, lua se lau fastful manitasi sene. O lona winga. Lua tala fasu tasene I le tala Amerika tasi. Ia, ele o ilonga antu lai mai le tala Amerika I se tūlanga lelei le maketi. Ia ona o le pau o le tamau ainga o lo whiangai ma le laulangi le COVID-19. Ai whaftai fau, whaftai tusai fau I o lea whaalinga tā ua. Ia,
e toi whaafeilua i mwhatalo whātu i le pai o leo tunu o lo mafuta mai. Leo ua taunu mai whainga malanga le sunga ia Saipani a me tuana i tālo whalawa i lau sunga Saipani. Ma lo le Soifua Manuia, ma lo le langi mama, ia le fo i la ua e whaafeilua i mai, ia mo le tuai le nganga whaafitai. Ia le fo i la ua mafuta mai losa, ia ma lo le ngalue le ni aso. Whaatasi e male pese mone manao o te maitai o toa sa ili ma lo. Ia, pai fatu, misa e nola. Ia, tonu o le pese lea, ia moli e lo whaanga o losa. Ia mo ta maita i Samoa umalama, ia o lo o vai panua ese o le lalulangi, ia mamafuta mai le Tatou por kalami. Ia o le nganga le nai toi whaafeilua ia tuai pa i o Samoa o lo mafuta mai, i tu o lo o mai moina mai e Facebook Live, ia ma le YouTube, ta alofa malo Soifua Manuia, whaafte tele i le mafutanga foi, ia i le nivaenga o le aso. Ia, smailola al whaafonga o le pesel nei, a walo whaatua i tamaita o losa, ia mo tamaita i Samoa. Tamaita i Samoa. O tongi ola mo lātou a inga ma le atunu. E whaamoe iai se to o manga whaola. E whaananau mai le lalolangi ma o lātou tofi. Ma o pine o le whaaeaina o lātou whaasino manga. Atali fa atali ile
wane inga lolo tuto atasi Nuai a mua o mapa asao Le tua lau ule ia maua se Samoa sa oloto Tai tai o ele fili fili nga atama i tai matina Ia tula i mai e fai se suinga no Samoa O leo tūlai mai tātou temi te 3 minute o na tāne o le tūlai ono. A o whena wha e pēwhina ngalo e tūsai o autou whitala noa inga whoi o lo o tōu alu iai. A le peo te Maua tua i le whina ngalo le te mai tai o fia o lo whape mai. A whape o ingoa la ea o kenge nga mua ka malu o ke le fia ka i se malu. O lona winga la o lo whina ngalo fia e te tau na whapea e le fia tā ina la sau malu. Ai se e wha manatu mai awa o te leo mai loa po ni suafa na pepese mai eile au whai pese le na whato ama vai atu nei. Ia po se isi me te Maua mai ai ngoa ia. Po ai lai ngoa ia e whapea mai o ila tau o tamaita ina mua tā malu. Se e soani mai ai fia pea whai o e manatua. Ia na matu fo ile ia o se vai inga fo ia si fonga le tai fo. Ia. Ai pe o le mata watu la le peselea. Ia pe o suafa o tamaitai. I le tupa au i o tamaitai. Na tūla i mai ni tūlanga tofi Maualuga. Ia pe na o la tū amataina ni ati na e whaingatau na ausia. Ia atonu tatele i pay attention i le peselea. Ai pe o le tau mata watu ai. Ia. Lelei e sao ia a tonu ese aia fina ngalo fia a wai e fa pele tala e moni na le maulea o tila fai ngā matai ma o lua ita maita ia na tā la malu le Soifua nga tā pe a o Samoa Mo vai no fam tala ina le tala na i lunga i nei le tātou porkalame le nei. Ia o te masalo pe tele i aifia i le nā taimi, pe tele i awai mai. Ia po le mea fo ua ngalo. Ia po le mafuanga fo i o lo matau malo whaafefe i lea tūlanga i ona i eltal tonunga o tamaita i tūlua. I tūtanga taola. Ia e toi tū sāwali i foi. Ia a tonu po le mafuanga le o lo manatu whapea. Ia ai o le tala. Ia o whemalanga i solo ia te maita i tū ese o le atu Samoa ma le vasa Pasifika. Nā la maua i le tala i le Aganu'u tāpe a fiti. Ia pita iane o Tatou Samoa e le ini me whapea. E le ini me whainga luenga e tāi pea. E le ai fo ni pea o Tatou tangata i nā aso. E pei o tūlanga e pe o na iai ni o na pō. Ia o na tau pule lole ma tala noa le au tamaita ia. E le leile anga i fiti. E whaise awala. Ina ia Maua i Samoa. Le fo i atamai po le fo i tu ainga artisi. Ia na nga ilole, ia ui ala ina lave le tala manisi me ai pi tau whaapupu atu. O le tamaita, o tamaita ine, e pi o lai lama tele mai atunu ese o le Pasifika. O nei, a watu a tamaita i le whetawi lo o la whinangalo ma
mani vaenga e tau atu e ni tangata. Ia o i ngā lai lili waila ta mai ta i o lai tū sa wali i ma fafasi e ilo. Ia, e watu la, o lai lama mai e fiti. I wha pena na maua i nā ta mai ta i ele upenga tangata fiti ua te tau i le aba. Ia e whi ausia to i ta mai ta. Na watu lola i uta. Ia, wale o Maua po aile Suasua le tui fiti na whea ngai mana taimi. Ai tiltila atu ia le tui fiti. Le li o lo pū lea le atu no fiti nao na po. E whai asi au le leite le o tila whai ngā matai maa. Ia, ona le whaasalaina le oti. Ua pise i o le tūlanga na te tawa ia lantou mai le ile sami. Ina ia o lantou pu ea ia aitu Samoa ia. Ia e whasioti. Mane o le whaafonga anga le atunu. Ia maturo le ua tausi wha Lelei. Ia malipolo inga lale nā le tui fiti wae taunu uatu. Ia o lo o whaita ngā pea le atunu o fiti. O le mau foila. E na o tamai tai a i le atunu o fiti e tā la tu pea. E le te tā ia le tu pāo ali. Po tāni. O le maenga la na whenga iei ma le whaasalanga fo i ona i tamai tai. Ua whai e le polo inga le tui fiti. E o ane te tā la pea. Ia o pea la tamai tai o le atunu o fiti. Whai mai o teimina e amata mai lalo o le ua, wha solo mai le whatawhata, se ia ngai i lalo i le tū la, i le tū tino i lalo le manaba o tamaitai. Ngata i suru ngā titi. Ia, e le mana nao i ei tamaitai. Nā lulama, sui lo le manatu o tamaitai. Ina nei toi le liu le whaingo le la sala. Ia e whatau nuu le o tia i la ua. Ia na whai atu leo tamaita i wale lei o le atata ma pea. Ai le tā ina o ma tino. O nei le tusa ai male Aganu'u alo Manu o Samoa. Ai tā amata mai lalo o mātuli bai. Si e whaangata i o ma o ngā bai. Ai awane i o ilunga o malu o ma ainga. O lona winga o le nā upu o le awane i o ilunga i le pā ia malu o la ainga. Ia atono o le nā ua mate ia mai le winga o le tala. Ma le winga o le mana onga o tae maa mati le whainga. E le o mai le tāina ia pea tamaita i se ia pā ia o la tui tūtinu sābāni le whaafonga anga se tūlou. A o le upu le nā, e le pā ia mai le o la pea i le malu o la ainga. E pia o le mafu anga le nā, o le maua o le ingoa o le pea le tamaitai, o le malu o ainga. Ia, o na wa umaneo na te tā tamaita. Ia ai tawa nauloa ma ua whaamasani e tamaitai nei. I le atali i o le tufunga tā pea le atuno o fiti. O le tangata e suafa i a tala wenga. O le ingoa o lona atali, o malo fie. Whai lava la ua mawhana le mawhtanga malo fie, ma tae ma tila whainga. Ia maua, i oe fo i lai, a le ali o malo fie le mea na tawa naua i e tamaitai. La tau te so sola i Samoa, male ato au. Ia tūlsi e tāi pea. Ia na sao lava. O le wheau singa mai la le nā. Ia o vai atu o tuli loa mai e tala wenga mo na tangata le lantou ausanga. Awala talata mai ai whale alupo. O le mafu angale nā o le tō tofu o tamaitai. E le ngata wai loa le whaisua. Ia a le tō tofu i lalo e la lafi se i whaapasi i uta ia. Ia vai e tuli loa mai la tau. Ia, ma le whana vela ua tupu. Ina ua toe tō tofu ane ilunga. Ua toe ea ane ilunga. Ia ua whili ua i nā upo le pese na usu mai ai fiti ma sola mai. Ia e te tā teine, ai le te tā tama. Ia e wane, ia, ua
whaavea I lo upu, o le mafuanga le nā ole. Ia le talafa mai na whaasolo mai ai ina I a whioanga o le atu salafai, pi whaale I longa lelei o na maali lieta mai tai. Ia I le taringa malo na tali mai I la tō e na whailoa I mō I ai. O le mafuanga fo le nā o le tu uai, o le ato au I se nuu o le atu salafai. E pe o nei ai. Ia tau nuu role ia soa I la whioanga o muriwai po ta fito ala. Ia. Nana tu ua ina. A o leo lua I pea. Ia. E pe o na malama. E le mainga fo e le pese pea whai e moni la u tau mate atu e fua I finangalo. Ia o lua I tamaita iana na tāla malu. Tai ma tila whai ngā. E mau e se le atunu. O nei whai mai isi o lua I pea I le atu Samoa o tuia ana tamale langi. E whai mai le mau wha mātu I sa fata. O le urua I pea na tā, I le whioanga o ta fituala. O le pea a le ali I mai fiti. Le ali I leo malo fie. O na sa tau a matai ina whaiva o le sunga ia sua. Tasi e malana I ngoa I puna toa I ama maua I le whailoa inga lea matai matila whainga e longo I tai au. O le mafuanga voile nā o le maua pea o tū maanga a le atunu o fiti I a Tatou tanga pea. Ia maua aile ingoa malo fie. Ia ona ua whaavea I fo I nei aso maua se le whaawinga ina. Ai pau ala ta whaalongo ia sua ma le tau whaamana mala mainole. E ngata le whaingoa ina ma le tā ua o le ingoa lea o le malo fie. I le taimi o lai whaatino le ngā luenga ma ua whaata otoria le tangata e tā le pea. O nai pa I aile ngō le malo fie. Ai a umalo. Ia, ua tatau, ua la ma ua pea. Ia lepi ma na ia li ilau malo fie. Ia le maua ia soa ma le whale lua le aingsa soa o le taimi o lai pa o tia ngā luenga. Ia, o na whailo leo upuna. O le isi anga na maua maina. O le tū ma le anga Samoa ia soana mua. Pau ale mafua anga ala ina pe pese tangata I tutonu o lantou fali. O le tau o siina o le langi o se ua maliu. Ia ona pese lea. Ai tāne le pe a malofi. Ina tal sanga le ia sua. Sua wha mole mole. E ei le tūma le anga le mātua tunu. Ia pe mawhai. Ia. O whai. Ia. O se tuaenga fo le pi wha mā. Ia le venga o le oi. Ma le atu I le loto o le tangata o lai pa o tia le malofie. O le usu o pese. Le alai whaatino ai Tatou I nei. Ia o Sili mai lola tangata e whewa I lau. O le oki o aila pe pese mai le aingo sua. Ia e tali tangata sai o e mātamata I le tangape. Se o le langi malofie o malofie. Nā lai mawailisi upo le langi malofie. Ona e mafua mai e tau osi lole e maliu lolis e stangata Samoa. Ia ona osi lole o le langi e ala I pesenga. Ia le whapea tangata o le nu. Masalo sisi o le aingo sua ua maliu. Fua le pepese mai o le ainge tutonu o le whale. Ia whatue le ai o malo fia le kailanga pea. Ia ai mo le whaalau tele ino le vaenga pe ona mai le fina ngā lo fia. Ia. Ele mai loa. Ia po le ale a fuanga le fina ngā lo le tamaitai. Ia popole ia I le tūlanga. Ia ai Ili se mea o le atu ngā luelu manatu ia tūlanga. Ili walewa na maali liu tai mama tila whainga. Whatalo whatu ia te pora. Talo whalawa sis, mālo Soifua Manuia. Ia whaftai le atua o Lelei. Manuia o tau ina. Ia alo whatele atu. Ia. Kako sisia kako peselea. Ia, si tau tolo sela. Ia koe so akula o kako porkalame. Tinga e
se i tō mai Se i whaamalu ane ai Nei tinga mawhai ngata Ua o whaaloha i ai Loi matai halo whaanonoa Malingi pea ua le aunoa Le mawhutanga ua motusia Wa aunoa male pia pia Le timunga e se i tō mai Uwhitia i lau loto vai vai Le mawhutanga umotusia Wa aunoa male pia pia Tanga umusia Wow noa male pia pia Itinga e se i tō mai Uwhitia i lau loto vai vai E maputanga Aunoa male pia pia E maputanga umotusia Aunoa male pia pia Se fonga matangofio i la lio e pe ona pese atu mo loutou paia e le nei vaenga o le tautua whaawau o le se fonga le taia whau le nei asonga fua e oe o leo o tūla i mai tātou temi se furu ma le 5 minute e te ainei le tūla e ono ia e toi whaafeilua ima toi whaatalo whaatu fo il paia o le tātou o mafuta e le nei pō ia me se la foi i la tau fatua to e tau no mai e fa fe lo ia tua ia fetala marina o lo o mafuta mai New Zealand talo fe lava fetala fa te tele ai le sau no fa fe lo mai ia me se foi o lo mato fa fe lo ia tu foi ia Manuia telefo fanga lo fe ngai ma o tau le nei aso lua, o leo e aso ngafua ia, lo mātou i tūlangi nei. O le nei aso o se aso malo lo faa le malo, i te tono o le nei atunu, o le aso e faa manatu ai, ma o lātou pele se tene. I oe, e mali ai o winga fo i o aso malo lo le nei atunu.
e te lea ina e te tau iona wha pesa u wha matalanga. Ia ole fo e wha fonga mai nisi fo e ole tātou au mafuta e a fion papa au inei e pe o fia e o tala. Ia au si au mau wha le i longa i la uma tau i le whianga iei ole nei atu no uma o na aso malolo. E pi e na taua o se aso malolo. Ia ai le malolo o mai tangata. Ia o le aso malolo la le nei. O le aso malolo e patino i le malo. Ia na o matanga luenga ia le malo e la vea i la mao. Ia ai e leo malolo ai uma isi ngā luenga ma. O lo ia la fo isi ai e leo ta o lo ngā ruru e pea o fisa tau le malo. Ia e se whai aia. E se whai ane whianga ieo. O le mea lai mali ai. I lato uma na malolo i le ai le naile i le state of Florida. Le ai tōnu ale nā ua mei atu ne i aia a le perestene fo i taluai. Le sunga ia Donald John Trump malona faletua ia Melania Trump. Ia lo la maotana nā o se ua ngalunge i kia ulingo o le fale. O le mele mali ai. O le lolofi atu o tangata la tu te lango ina le tamalo o Trump. E fai mai le tala le news na u mata atu ai nei. E pu e tonu mai ale news le na u maua nei. I le maila. E sawa mai le mafale i luma o le awala. E a ngai i le isi tu, a ngai i le isi tu. E maila le leile mamao. Mai le fale o Trump. E whaatumu lia i tangata ese. O e lango ina. Tutua i mafua. Ia mabana ze tusi aile ngō le li o Trump. Ia mafua le nei o tunu. Mawhi ia ina e amela latu wha Manuia i le afo i le prestene ia Trump. I tusai o le nei aso wha apitoa mo prestene. O lo tau ave pea le lango ale. To tele o le atunu i le nei prestene. Ona o le foi to ama vai atu ia le iloina e le maota o senatoa o le teimi whaalua na lo te ai matango fia i le vaenga whaupwhai le temkarasi. Ia a lato foi mau ia e ave se inai pe impeach ia le li o Trump. Fai mai le maua le lautelenga o le atunu ua pei o se e whaailoa mai ua whaale tonu ma fau o le temkalasi. E whaafeo na lato impeachina ia le tangata walu ese mai tonu o le whale pai. E pina au matau na tau manua e le tala lea. Ina ia ave se ina le li o Trump a o la e le lona term whātau sanga i tonu o le whale pai a vea imprestene o le malo Amerika. O ina na amatai o na whawhau mai le impeachment le nei. Ai pita iane. O le aua uma ia le teime o prestene Trump o tūlai mai le prestene fau lea na o lantu whaatonga whalea o na whaile pālota. Na mafuai o na malo o le tem kalasima tūlai mai ia Joseph Biden e vea prestene fau o le nei atunu. Ale a wai na whaatau no le impeachment. Ia e pia o tala a nisi fo o le to tele lango ina le tamaloa ma nisi fai mafau e muli tai mea nei. How come e mana na o impeach i se citizeni mao i o le nia tunu o whea la e anga i tonu iei. Pete iane walu lapa. Ia wa le manu maloa ia mea whaamarivalea ma mea le ami o tonu al tem karasi. Ia, na i wane whai ngā pālota i le maota o senatoa. E 5 mo le fitu, le 5 mo le ono. Ia,
e wia e nei le vava mautele. Ia ua tā ua o le teimilo na lua le nei ua tau mawhai e le Democratic Party e impeach e Trump e le Manuia. E ese mai e lai nisi wha amasinonga mua na o lantou tua ina ai le nei foi presidente. Ia ngā o le ifo au fusi seko mea sa ali mai. Ia le ala o le asola, o le aso malolo le na, o le nei atunu. Ia mo na presidente a mata mai lava i le a fuanga o le nei atunu. Ia se i o mai le nei taimi. Winga le na o le nei aso malolo. Ai pe o la una mātau i fōlinga o aso malolo a le nei atunu. Ele pe ona ele ia tā ua le ngana whapena ta ilo ni te ua ese so ulangona tele i aima ngana vale i winga fo i o mea le nei atunu. E pi ele whaamamaluina o ni aso malolo. O nei malolo ais, a le ngā lurues, ele peila o New Zealand, Samoa, a ta uana so malolo, e matua i malolo. Ne ise me, e ase vana ngā, vanga nāia, au nanga whaapitoa, e le mawhai o na malolo, e pei o le tanga ruenga o leo, ia ma whare mai, tūlanga whaapena. Ia ai, e se a me tutupu il tamatau, e se me tutupu le anga vale. Ia. Ia whaafitai tala i tu sai fo i o le lango mai le nei fo i mata upu e tau whaatalitala no atu. Ia. Tā tu fo i la se isia tātou pese lea. Ia, ona so o tu fo i lo le tātou porkaleme. Salo, oi ai se taimi, oi ai o se aso. O lopo soifua pea o lo atua, o lona pina ngalo ia o wha mua. Oi a la valena, na tofia i tāua. Le masina le mana na ia o punga o la au. Aele ila male manongi e tosina ilo tama pau. Sa usa ili ai mea o elo o au. Tu mai a lolima la upele ya ita. O lea lo Fai'oa moni ua patino ina. Lava moe, lava moa, le pele ea, wana oe I lo ufatu. Taya I leta la lelei, le pili e tau mawhai I a masi. A o lea lofa moni e loe a sofa a penei. O oi ai o ni wha a pita uli e alia I mai se taimi muli. Ia no fōta I ai, ma ia sauni. O lea lofa ua moni Sili lea o na taua. O le nā po I a la Fai'oa uma o nā oa I taua. Tu mau I le tatalo,
ma le pa'atua tua E le tamae Manuia mai Lo ma'aina Lelei ua whai Lelei whengai ngā O sia ma oe le tama Ia tau tai mai Tai mi o whai na tā Mai, Manuia mai, lo ma'aina, Lelei ua whai, Lelei whengai ngā, o sia ma oe le tama, ia tau tai mai, tai mi o whai na tā, ia tau tai mai, tai mi o whai na tā. Ia Manuia, le whakasima fōu. Tūlai me tatu te miluas fulmare fitu minute te ainele tūlai ono. E whatalo whatu le whatasima o sa alo tonga tuna. Tālo whalawa sa alo tonga maa lor Soifua Manuia. Whaftail whatasima i lenga te lea. O le whawheloa e atu i le mawhtawai o mi nepa ma palolo timu. Tālo whalawa. Ma lor Soifua Manuia. Whawheloa e fo i le nganga whaaloalo i ali o ainga. Abra amo leo whaltangwai. Ia. Malo lava i le nei aso malo lo. Ua tau na whaise aso mo Trump. Tau wai le whaalua o na tau mawhai le vaenga le temu kalasi e whaaleanga i si toi ina. Le vanga ngaseki e Biden ma le vaenga le pālota e Maualuga le ngaoi e fiu e sola ai tuli loina pei o na mori maumai ai le tuspaia Manuia le porkalame. Moni Lelei ali o ainga ia o le fo iua tāpena pena le loia le na fina wina mātango fie o tāpenanga al sunga le li loia. Le ua tau mawhai e whaaulu se tūlanga whapena e impeacha ia Hillary Clinton. Ia Tatou tārusi ia. Awa ana whape te tūlai mai ia Trump. Awa ina lava lena ina iala waenga ua ni toi malo mai Trump. Ona ua ia pese i ua sasi foi Trump ili nā taimi ona ua wawe whaaoso. Lana porkalame le nā ia pola aso tō whina ngalo ia leo a inga matala ma fia Ona pi ua wawe whaaoso le mea le nā na tau mawhai ia Trump e swipe le swamp le. Ai ana ona sa ila ititia se i. Ia wā i la tō umane na fia i fuafuanga ia Trump. Ila langa o mai lunga mea uma. Ia fia i Palestine tuai. A mata mai lava ia push. Ia ile fia se fulu wafe. Fita o le neia tunu. Na hoti ia na taua na fai. Maua ia na company swa uma milionea ai. Ia se i o mai ia pili Clinton. Ia na foi whaanumi na whai le taimi o tūrai mai le tofi. Ia sauai ia ele ali iuli lena iai. Ia pio ila tō umana na fuafua iai ia le vaenga ia le tau mwhainga le. Ai pio uwawe whaahoso e Trump. O le ala inga le ngā o le vaenga leanga o lo ele ngata o lo maua ia la tō benefiti i vāma tangata o loo lili mai a mise ale malo saina io pe ila ua vai atua ia ia e wina tama mai e wina a fo in matati ana lato ausia ia wailoa atua ua brain wash o mai president o saina ia vai
Ia ai e la faina o le awa a mata ona pe ona saunua ali o ainga. Ia o le awa a mata ona wha mala maina mea sa wha pōli uringia. Ia au isi a tangata pito Sili ona inga i le mea ringi. Ia e pe o le fonga fitalai o le mautau sui. Ai whaftai mo whinangalo e pe ona wha alia. Ia. E whai la wai eili si a tātou pese mo le manao. Ia. O si maila i wha fonga losa. Ia. Whianga iei o nia tunu malona sumarolo. Ia. Ili ni aso. Si mai wha. As I was slowly passing an orphan's home one day, I stopped there for a moment just to watch the children play. A lone boy was standing, and when I asked him why, he turned with eyes that could not see, and he began to cry. I'm nobody's child. I'm nobody's child. Just like a flower, I'm growing wild. No mama's kisses and no daddy's smile. Nobody wants me. I'm nobody's child. People come for children and take them for their own, but they just seem to pass me, and I'm left here all alone. I know they'd like to take me, but when they see I'm blind, they always take some other child, and I'm always left behind. I'm nobody's child. I'm nobody's child. Just like a flower, I'm growing wild. No mama's kisses and no daddy's smile. Nobody wants me. I'm nobody's child. Well, these people, they come for children and take them home for their very own. They always seem to pass this little boy, and he's left there all alone. And I know they'd like to take him. When they see that little boy is blind, they always take some other child, and that little boy is always left behind. I'm nobody's child. I'm nobody's child.
flower. I'm growing wild. No mama's kisses and no daddy's smile. Nobody wants me. I'm nobody's child. Nobody wants me, 'cause I'm nobody's child. O lea ua sa marivali atu le tātou teimi te lua se fulu ma le tolu minute o na tālea o le tūlai fitu. Ia, yo tātou taltala noe tātou porkalame pe on fofoina i le nipo, sa A Le Fai'oa. E pea ona tautalangia i le teimi o mamai, ma tau mawhai e wha pula atu le winga o le whelaflafo inga whai malam ta apu le nei e fiafi. E pe o le la ua mautu, e le ai o upu whawhatu ma upu whaaupopo, e ma upu o tapena, i le televave whai ma le sawa o le o suinga ua e nei aso. I o na mana na o lo leo nisi e sui upu o le ngangana e pe o na fausia mai e o tātou tua aua mamai. I o le nālai manino, e le eise upu whasa mo e ta o le nafa, le upu ai o le ngafa, te le ilo voi po le asona leanga o iei le ngafa fua ni tau mawhai nisi e sui. Ia e pe ua le lautele ai ea le whaamatala ina o mea ua mafua o nau la tau e sui e whaamatala ina ai mea sa tau ave mai e le ngafa i teimi umawai. Talu ina whawhatu mai le tātou ngangana ma whatu ina o tātou tua. Ia o ngafa ia e pi o na masani ai le whatino ina o matawhai oi ma mata ngā luenga ma ngā luenga tausia tangata. Mau e tono ainga so se mea lama. Tuputupu al tomititi, ia o ngafa e whaatamaiti o le whai o whiau o le ainga. Me whaatonu atua i le tamama le tina, tamama le teine. Se ia o ai na whaasolo ane ni matua, maanga i a o onga. Ia o lo tu maupea i ngafa na, o le whaatonu atua i le tamama po le tina o whiau, o la tu matawhai oi, o la tu ngā luenga i tutonu o le ainga, i whafo ma tutonu, o la tu ngafa umana. I se iau ai na mātutua, whai wina a onga, ia maua ngā lulue ni ngā luenga i wha Manuia ina ai, e na ua pale i le tau mawhai. Ia o ngafa ana. A li liu mai fo ila i loto i whale wha e kalesia. Ia. Mo tātou manino uma malama i ngafa o le whianga iai ma e kalesia i tutonu nu. Ta mai tai, ma le. Ia tala noa lola i ngafa e whatino ina i Tufa le Aganu'u. Ia, o ina e tātou te manino ai. E ese ale tā ua fo i o ngafa o ta mai tai i tutonu ainga. Peo no tātou maua i aso mawai, o le ngawhai o tamai tai o le teu wina, ma le wha mamā, o le loto i whale o le ainga i whafo matotonu. E whawhei loa im whatalo whātu ia nei to sala siusta. Talo whalava mā lol Soifua Manuia nei to. Whaftai ai le whatasi mai. Ia, se i ho ai na o le whatino ina na upu. Io na winga e tele pe o na tātou maua fo i mai aso mawai le whataltano ina. E le aiala se senga o le mea wana nau iai ia i lātou fo i wa ia le whapea mai ia le tālo whateos ma lo Soifua Manuia ia whaftai le whatasi mai
aftai fo i le finangalo e peo na mai o le uta uai. Ia, o le isi lea winga o le upu ngafa. Le fa pea mai a tamaita ia Jill Suaka. O le ingoa lea o si o na tuangane. Io e le fo i lae lango ina fo i le tamaita ia Jill sia. Ia le fo i langona. Ia, e fa fongana Jill si tonua o onga le universite. Ia, ua nafa. Ua nafa e le lola po fea a vele upu ngafa e Sili ai. Pe ave se waniu po lungo se koko e Sili ai. A tano foi esel la tova ai. Ia le me moni lava. Ia. Ele namu Samoa le upu. Mo ia o lo i tonu o le lio. O mataitusi o le alfabeta le atunu e matala mai ai masau ai le leo o se upu Samoa. Ia ai o lona au te lenga. Ia te awaia manou langona faito tasi e le tae ama natu se bangana i lato lo langolangoina foi se Maua le au unanga se ufonga le tae fo malana porkalame o le sa afe al Fai'oa. Ia e peio o le na e le aise manongi Samoa o ia lea upu. Ia o lo Maua atu le finangalo o Naito Sala Schuster. Lea e whaatasi atu i Ashport and Christchurch, Salo, New Zealand, Lelei, whaaftai. Whaaftai tela, ia, o ina ia, a ka o aku i ka ke maalili ia ai, o masani foi o tau nei tau lau tau tau, o le ai, ka ke maua aku ai ka langisi foi o bebela, ia, e whaaftai. Ia, tūlanga na, mai ta ia o le ia o le finangalo ali o ainga Abramo o le speaker Pelosi ma Biden na o tau i news i le tausanga umamai o le taliina i le tino keriso i le manto e kalesia katoliko sa watu e fia tali ai tango le patele fa ilonga le koluse le Maualuga ai le avea i ai le areto taluai o la uana langolangoina le fa pa uina o pepe ia sorry se mea fai mua sau kofisio ta uawang sala o le fa tau suta le na upu nafa o le ngafa ele ia moni ioe sa o lelei ali o ainga. Ia, e pia o na tau a matuse wha a matalanga fo i tali fai tau ai le finangalo Tales. Ia, se isu e anea, e sa tau mate apo ngā whea e tupunga mai i lea upu. Ia, e le ai fu se manatu e lafo tele i le universite o papai ngala le liungo le upu. Le anga o to tele anisi e tau te tala i ai, e o fo i lau whai ngaluenga pa ia le tua. Ia, ai o lo fia Maua po ngā whea tonua na tupunga mai e le swinga o le upu. Ia, se i ilo ma se i whaise tala. Po o le ale leanga o sia upu na tātou Soifua ma o mātou ola mai o whaonga o le ngafa. I mea umalama tātou te iloa. E whetau i ailo na winga ma le whaonga ina o le upu. E se i whai ene Sili po le alava se leanga o ia isi upu. O mafuai o na mafaufau ma mana nao. E sui mai la i lea upu. Pe o na tā ua e li o ainga. O le whatau suta le mea e moni. Ia le whanoanoanga le na. O na ua o ai nisi fo i e ma e no lantou tau mawhai ua maua lantou te keri mwhai longa maurulunga iau. Ia o le a ua saule upu o le nafa. Ioi. Ia e pe ia ona vatu se mai vainga o nei porkalame. E le manongi Samoa. Mai e te tauao na o se manatu i se upu whapea. A o le aini a tō upu e whatu. O si ta ima wha alo i upu na whatu e toi ina.
wale a mai le poto fou. Ta ue to ina o le poto moto. Ia na whaile o se tūlanga whapena ina ia ta ua iu tō fo i taimi. Ai le manongi Samoa ia ngai ka komenti. Ia ai o ngafa na. Ngawha ia o le tau le a Samoa le tau tua. Se ia o ina ua pale le sao wha inga matai ina ua alo ia lana tau tua lelei. E pi e whai mai le maua nisi to ina o le atunu. O le upule o le tau o le ala i le pule o le tau tua. E pi e le o atoa. A wae o lo iai foi tangata e tau tua leanga a ua mataia. Ia e malia wingo nai to ina foi. E pi tau sao foi la tau. Ai whapea mai ia whina ngalo nai tama ia po nai tamali i o le atunu. E le lei ona tu iai le upu. O le tau tua lelei e a foi ia. La foi le sao le upu. O le ala i le pule o le tau tua lelei. Ia. E te tawala ona o tatou mafau lelei foi lea mau taua. Puava alfosio peia ona o le whaongaina o le ngangana le tau talai i le ti. Ua sea tuai ma le whaongaina o le upu ngafa i le upu nafa. Whaia tuai foi. Ia. Ia. A tonu o le isi foi le nai tu. Ia a o le a o lo ia tatou lo tatou manatu e pe on wha manatu mai e li o a inga. Ia upu foi e pe e tau e muina ai se tangata e ngangana mai whapena. Ia o le whatau suta. Ai o le mea monia. Se tau o ia la puava ma li o a inga ma teos. Ia manisi foi le tatou au mafuta. Se i o tatou mata la ia o onga lai lunga o le YouTube i la tau o lo whiangai ma le Aganu'u o le papa i ngalangala i Samoa. O le upule na o le nai whaonga. Se le whaanoa noa i ai. Ia tate fefe fo i mauta popole. Te tala fo i ma le whaetete so na talafo se me le mauti noa le lei e lo manatu. Ina nei tua ina i la tau ia e ngā lulua o ni whaia onga i tono le lumistea le tunu. Ia o na tau se i nai lea. Ai o le meale na o lo fia i loa ma fia manino i po ngā fia lava o le atunu. Na tupunga ne ai le suinga lea. O lo whapea mai te o le suaka. O lea ua o whatawina tusi e lua a Okesten Krama. Oka se oa e fia le tau o nā tusi a teos. Tusi wa leva. Ai amu ia o le naua e maua ia. Io e iai fo ia e maalia winga o le tatua tenu o teo sa. A wai o whaalongo a ui le sai fo ia e lea i le o se sai. O whaalongo a ui manatu o nisi fo i o tamali i matula toa o lo tatua tenu. O lo lato whapea mai. Ua fo ile tali todu tele i tusinga paralangi. Le anga e tala noa tu paralangi to ina Samoa. Ele mala malama na i o tatu tama. Po le ale wingo le mele mana. Ia o ngai mea ua kariangi ai paralangi. Ia nga wha maumau ala wha pea ala ngai ko inga akustino. Ia o ni mea monila. Ia e ta ilo iai. A fetala. Lua tusi. O lona winga. E lima se lau tala ele tusi. Ai whaafitai. Ia. O le isi le nā tusi o lo o whai i eisu e ngā nisi fo i o tamali o le atunu. Ia i le whianga iai o i lātou mani a lātou fo i tusi o lo tau. Tusi le ne vai tau. Pe ia ona whai tau atu fo i nisi o tamali o le atunu. O manisi o tula toa i a lātou fo i tusi. Ia lātou su e ngā o lo whai.
Ia, o lo ta ua ia tusina sa fa anga ia la tau fo research. Mise lava lai whai ia mausunga. O isi fo tusi a li papae o lo ia itala o le vavau. Ia. O lo wha manatu mai e peol, ia upu ia e lua. Ia manatua fo. E le ima sani ia. Tatou Samoa i le fo i fua wha ele leanga. A wai e fau atu nei fo e ui ai no ua lewa. Ai o tatou waia o le talo, o le ufi, ia, ma tatou manioka, ia o le pateta, po le pakeka, ia, ta ilo iai. A le alafo atua i le tangata ia, po le ase upu e le anga e le mailopo ngā fia tonu le sao. Ia a tatou tutuli loa la i le tima le nu. Ia, nā pe ua whapena atu se manatu ma se langona. Ia, fua i le mea ua a to e ta penanga al tangata ia. E leo i nei le tatou whaliwa le si nei se manatu e whaasao pe whaasese i finangalo. O lo whapea mai losa. Ai ua na nefu le wa aia nei to ina. Wa le lelei ai le tu uina e le tusi. Ia e pe e leo to ina na tusia le tusi. E pe o le researcher le pālangi leo Augustina Kramer. Na nga e Sili to ina o le atunu. I tala ma mea na tutupu i le atunu. Ia na wha matala le ia ai tusi a le pālangi ia la na tusi. Ia ai matango fia fo i le tau mawhai ma le a wha manatu mai fo i le vaenga. Ai o toi ina lai o na poni, o la ufea ngai ma le tusi no tusi. Ai pe o tusinga ia e le ngata ia krema. Ia, wanga ia le su ina fo i tula toa fo i matamali i ne yaso. Ia i wha o ngā ia la tu tusi. Ia ai wha ua utu pe al tātou porkalame. Ia pe amai al tātou pese leo le aso ini.
Pese atu pea ia au fe pese filoi ia mo lo fa no fongo fia ina foi o to finangalo i le nei vaenga o le tautua al siu fongo o le taia fou ia a o tātou parewhenga iai i lau tō whitata po i mai. Malo le whawhiawhia tala ia awa le popole salo i leo toi mamawa ai uma le COVID ia ona le toi mamawa lea o le ua tātonu le tūlai whetu malo lava le ono sai malo le whaafongafonga ia a lau tō whita mai mō mai foi e whawhelo ea tui se usole ia Dave lo mafuta mai Alaska malo brother ia tono ai o Manuia o ema se o whalitua tana ne whaola no whaalo ia ai whaftai tele la mai le whaatasi mai uso alo whatele atu ia ole whaawawina o le tātou ia a tono o nā ua manino ai tūlanga o le whesuia inga o upu le whailau ua mawhanawhana fo ia langona o le ni au nanga ona o lo o tā mau pea le whinangalo o le tātou atunuu e le lango ina ai upu fou ia o sui ai upu le tātou ngangana. Pe ona tau mawhai le poto fou ina i ona po e fuli upu. Tu e ngā poto nā le ae i longa ona manino ma lango ina ma tā awhi mau iai le nei o nanga e pe ona whawhatua e to ina. E ali mailoni me whape ia o le poko moko lele, o le poko fou lele, ua ali mai, ua tau mawhai e fuli, ma sui, mea o le Aganu'u. Ia e tēnane whai o mea o le tātou tofi. Le ala wa iai. Ai, mō le isi vaenga o le tātou porkalame, le ni pō e pe ona tā uai. Le ese whai o talitonunga. Ona e le lau tasi finangalo. Mau ese ma tāu fi ese o le tātou tunu ui le whaatino ina. O ana tū mana nganu. Iso se mea lava. Tala o le vamau, o le whaatino ina o whaiwa, iso se whaiwa lava. E ese ai tū manga a leisi nuu, ma leisi nuu. E uia ina tele ina ta oto maini pasene tutusai. Ia ni me ese ai. Whaftai uso, whaftai tele lava i le mātangofia o le whaisau nanga. Ua mamoli mai. After ia, Dave. Ia, ai, o le vaaila ma le mātau ia i lungo le YouTube. Ia, nisi au tūla whale pe ia o na mori mauatu. O le meta ua na uturi mta ia. Pe whaafia o na lafo le fue i le tau au. Ma le ua, no fua ina. Ai, o suinga faula e lau tilo ma lau mātau iei. O le kapilinga le kapile whapengei ma pielia ia ngai lunga. Ia, o ngā sawai lea whako alu dunga le tau au. Ia, koe adu. Adu pe, ka ilo pe fia. Ka ke le fia makaua. Ia, o le mea no tūre mta ia. O le angai ilunga le tau au po le ua. Pe fia. O le mea lana au manino iei. O isi ai tōru. O isi e wha. O le ilo ilonga lao ia vaenga. Ma le susu enga wha le a toana. E pe olo tā ua e le whtalainga ia la fionga ia maulolo. La fionga ia multalo. Maulolo tā vita a mosa. I le volume 1 o lana tusi ua tā ua o le o le fausanga o la unga Samoa. Pio le nai tā uai. E ala o na talitonu isi e whaatolu. Ia. Ona o le fua fo i le ai i Suasua o lo tātou tua. Le tolu taspa ia. Le tua le tamā.
le tua le alo, le tua le angangsa. E pei o le research for le nata mali o le atunuu. Na wai manongi e fia wha amau I tutono o lana tusi. Le alana tewe a mai aini tal tonunga fai o nisi fai o le pai o le atunuu na ngai ia na Yesu suenga. Ia e pie le Manuia e leo se wha ua runga fai po ai langa te tau aona o tātou a vea mea moni. E le tau whaona o tātou whaalileina ni mea o tātou manatu. Leanga o le tātou tala noa I mea ia. E te tau on ta pena masa ili ni mea moni ina ia atangia mai e mea moni. Manatu la o le o lautou whaipor kalame ma le unanga si whonga le taia fau. O te le langolangoina le mau. E whapea o lo fua le tā whaatolu o le fua e le tula whale. I suafa mamalu ma suafa pa ia o lo tātou tua. I ona persona na e tolu. O le nei le mafuanga. Pato atau nuu mai a Ioana Viliamu I lau I le ele o Samoa I le afe malu se lau tolu sifuru. Ma a mataloa lana tālang inga wha misiona lea e longo mai I Samoa I le tala Lelei. Se tala sa le wha longo momo I Samoa. E wha mau ni ai ma le pine wha mau leo o tau nuu I le walo anga na whanua. Na whai tau sanga ua ma vai atu I a male toa masua. I le la sa ilinga malo. Tali langi sa o le malo. Le ala wa mai le malo fa le langi. Ma o talia I le male toa. Ioi. O ina tonula. E tātou te fua I le wā. Le anga e whai asi ma mao te le tua. O le temi na maua I le fue mo le to'o a Samoa. A le ua toso mai ai nei tula whale. Ia, e ui ai na te manatu foi po le ase se fina ngalo le li e ana le tusi. Ia, ua ia tu ua I pe I tutonu o lana tusi ma na wha maumonga. Le foi fina ngalo ta mao le atunu na ngai foi ia na Yesu suenga. Ia ai lo walangona. Ia ona ua le aise manatu o le fai tusi. E a ngai le atal tonunga. Ia ai lo wa vai vainga na oa. Ta ilo I sautou fina ngalo. E le ai fai asi mao luma mai si mao mai luma o le tau nuu mai o le tala le leila. Na whaatala le leina I o tātou tangata. Ma o tātou mawai I tūia te tele o le atua I tūia e tōru. A ua whaatusa I nei foi tamali o le atu nuu. Ia le tāina o le fue a le whaila unga Samoa. Ia e whaila si o pū I lau tau mātau atu iai. Ia ma le talitonu ina ma o le langolango ina ia. O te langona ma o whaonga ina le tolu, le whaatolu na tā o le fue. I se isi talitonunga. Ia ai peia o le to tele o le atunu. E peia li lifa ma tele I le wha. E mafua o na ngai o manatu I le tolu. O na pise I o mena na o uina ia ue. Na I whaia o ngā whai o Aganu'u sa I nā taimi le. Ai ina ua o mātau ina mea. Le anga e whaapea mai. E tolu I tū o le maota. Pe awhisile whaile. Le whioanga po se taringa malo foi. O tala e lua. E awhifio I te pa au maainga. Ma le tala luma. O no fuanga na o tūla toa ma whale o polu. I le la tūsa whainga I tala luma. Ia.
E pe o le Maua to se pese mone mana o hana. Sola ina ua maua pepa no whamau. Ia, o le atau mawhai atu i se teimi o hana. Ia, o tūlanga na. Ai, e pe o tele lango ina le whaapea mai. Ona o te tonu o le maota. Le au o solo mai le suinga i nei aso. Ona o le tū ma le anga o whaatino i te tonu o fale. E le ngato Amerika nei, New Zealand po Australia. O te tū e to o tu la fale ina. I te tonu o maota. Ai, e mō tātou ai e Samoa. E pi e whaaleo no mea, ona o le telefo ia o whaalolonga. E moni a lau whaatino whaalolonga i te tonu. E se au tawa ai se tūla tō, o tūsono to i tonu o se fale. Ioi. Ana whapena fo i lao, ta pena i tūla tō o le atunu o lo i New Zealand ma Australia mai nei. Ia antowa aila i le kilipile nā ma le laim nana po e mai ia whaalolonga fo i le atunu i rallies a le fast party nā le ta milo le atunu. Ia na iana e tutua mai ana i to ino lai whai mai ala tu whaiwa whaafalu poru. E le se to ma se lau. Ai sea, leanga o lai sila fia Lelei e Tatou tula ma whalu poru i Samoa. Le me te tau na whai. O le to aia ma le fue, o whafo le malai. E leo te tonu o whale. Ai o na ua pi e whapena la ngona o Tatou Samoa i whafo mai. Nā pe ua fia whaalialia i mariko, ma le fue kongo whale. Na tau te tai e o la ngona o te whaalolongia. A le ua vai atune i le o lai tata tutu Maua Samoa. I mea ua uma o na tofi i ai le tātua tunu uma whaatino ino ala tu. Ia. Ai pe e whaapea mai o le mau e tolu, ona o e tolu i tu o le whale. Le ai mana tua fo i o isi la unga tula tole. E amana ia i fo le tala tua. Le anga e le tu i titia i fo i lalo le tā ua o le ngā luenga le sala mau tua. Le tau sala ma le au manga. E wha ai la i tu o le whale. Ia ala unga fo i lai fafo. E wha pēr mai le maua i la tō o lango ino le wha. E wha ai tu o le malai. Ia. O le wha pēr mai a o hana. Ka wha akolu le fue lea o ke iloa e au ia. E fuanga i kala o le whale. Ka ilo o mea nganga ka wha alongo ia i se kasi fo o tuangani Samoa. Ia a whai o lea. Pe o tūlanga le pe o na mai ia. E fua i tala o le whale. E lua tala o le whale. A le maula e tōru. Ia. Ai se ilonga e whapea. O tala e lua i au tafa. Ma le tala aluma. A leo whatua au mani iau na o whaamatala ina. Le anga e pia ngalo lai le talitonunga lea. E tā ua fo le tala atua. Ia, ese aia. Ia, a mareisi meo te le lango ina i le maule e tolu. E ui sa o talitonu iai. Ona o mena o wao ina i fo iau. E whai au. Le anga e le ise la unga e whai tonu se whale e tolu ni ona mai. E le whaonga ina i fo le fue mal toto. Ia le fo e lango ina e teo se tolu. Tā sa o iloa a o matai si o te maa. Manuia. O hana, o le isi tūlanga a Soifua o le uina o le toto. Wa wha sa pasui kala kuila epa. Ai na uwha longo whapea. E fua le uina o le toto. E fua nga i mai lo tau au e minoi pele ai. O le ale me mingoi. O le whanawelawele o tupu yaso nei o hana ma le pa i ole. Ona ua tele ina whaatau i maketi. Ia le fo i mea sina le. A watu lao tātou tangata. Ia. Ua whaatau mai a ona o le toto.
A ua le fua lelei. Po le ale tu ai ngā to e whetau i ma le umi o le tangata. La kua leo le kanka pu ngā ko umi alai. Ia ai wha peo tai au e toi fo i New Zealand. Le whato a whatau nele to o ma le fue ave New Zealand. Ia ngā mai a leo le ko umi. Ia ngā sauro leo le unga. E uwha pe runga. Ai moni li tantonunga lea. O aso ia ana mua wha solo mai a o lo maua pe i aso nei to e. A o le fuanga tonu ana o le to o le whailaung Samoa. E fuanga ele tau au. O le mea la le wha pe mai o hana mingoi pe o te leilopo o ngā whia tonu e anga i ia. Le anga i eile taimi e wha pe mai. E wheso o ta i eile mauli. O le to ma le launga. Ioi. Whaafitai. O le moni, ia, Lelei la. Whaafitai o le ua. Ali ainga malona whinangalo. Whaamana atu le mamalu o le Tatou atunu. O loo alala i whafo i atunu umau. Sa au whaalongo i tala waifanua mai Samoa. O whaalupenga o nuu e whaangata i le mai aso muli. O mati le whaamau popo. Ma whaasa o ina o whaalupenga. A wai ai whaalupenga fau o isi nuu. O le tutusa ma le mea sa saua i ana mua. Na ona longo atu lava a wā o lo to tele nisi o tupu mai e o lo alala i fafo. O le vaenga e ngafa ma whaalupenga. E ono whaasala launga. O le tau longo lava ma le whaalualo. O le fue e whaatolu o na tā o fafo e le o totonu o fale. Ngā o ma kofia e vaku e to ina e fili e ala tu afa ma whai ala tu whanutanga. Ia. O manei al finangalo. Ia. O tūlanga ana e pe una iai. Ai e paua si mea i lau e whaapupula tupea. Ona o le tūlanga le se au tūtanga ia i le YouTube. E whaao Sofia aka. A wā a whaape e tōru. Ia. Pia o nā o ina mai. E ngape le fue, le launga, i lunga o le tau au tamatau. O na fo i le lima tamatau o le tō. Le angala o le minoi le pena se atu ai lau whaitau o hana i lo finangalo. Le ufasa a mai o le moni. E le anga i ale taimi na o tātou wa ai i a tātou o tātou mātau ia mea i whaalavilawe whai i lau mātutua. I ale taimi e pe e wheliu le wa i whapea ia. I lau mātau. O vaenga uma o le launga. Ale aso so o Malaysi vaenga o le launga. O le minoi mai na i tu o le. O lono winga. E whawhao na minoi mai le to i tu. Ia. Ai pila e tā wai a vaenga ia pe o na whaamanatu mai. Leanga ua whai asi u umi o to o isi. Tula toa o le atunu. O le mea foi lana nā e te tau foi ai lātou o lo ngafa. Ma le whaatino ina o ia foi mea tau lima le atunu. Po le whaatino ina o ia foi ngalue ina o mea sina le atunu. E le te tau ona o vātu se umi o se to i se ono futu. E se a o tātou tangata ona au sia le. Ona o nei aso i tupulanga fau. Al to tele au tupulanga i e foia. Ia o tele ono futu. Ko ia o ngai ingisi o uongo fuku lo umi. Ia. E te tau lao na fua ia i le au tātou to. E le kaunga songa wha umia. Le anga o isi kula koa kamamai o le ngangana Samoa ma Lelei le launga. E penga le lima fuku koru ingisi. Apa na ilunga le. Ia o ka vai aku. Ia o whapenge le mea o ko e la ilunga.
Ia le au lunga limo ngai ko ingo. Tūlanga ana e te tau ao na whai manino ma whai lelei iai tā penanga foi. Ia au ale whatino ino ia vaenga o le Tatou Aganu'u. Ia ai mō le te pena ina i o le au whainga o tā. Ia e la whatua ina a wae tā ua umai tū. Wae ui aina o Tatou fe lafo i e vaenga. Ia ai e leanga i tāu fi ese. Ai pe o tūlanga ale na e o whai isi si maa o whafo i e wha au Sofia ata. Ia o ngore kele o ngi mau ka e pi e lia i whapea i e pot ka ia ko aru le whapea lafo i lunga le. O tele le mau ka. Ia, se mani whaafonga o pese moni mana nei ia na tal sanga ina e ohana.
lua se furu mare 5 minute te ai nei tu lai fitu. Patalo fatu le fat smell se pepe tau wow. Ia. Mano la wala Soifua Manuia. Aftail fat simai. Ia le a fa wa pe tanto fela fa inga mo tanto no tu sai tanto mta upu. E pia ona watu se fa mtalanga le temi mo mai. Ole ale faina wai pia e fa pena se langona. Lua tua o tolu lua ku fa o melelei uma leanga e tau faita ua uma mau e lua. Ia awai e le mawhai ona whaisi whaafi naunga po ngā whetonu e sao. Leanga e talalasi ma mau ese le atunu. Ai o le whaasolo atu la leanga i runga i le 5 ia ma save unga kāla ia pi ia. Nei atonua o ni me whaapopona e tau warm up i kula whane la ko ia a wāli ali mai ei. Ia le se ma le tau mawhai e whatu fo isana ia tūlanga e maowhai. Ia ai se wangana ia la le au a Samoa ma le au whaalongolongo fo i e whapea au sole mo koe mkau kia o le kula. Ia ai mō le wa aia ia ma le mawhauwhaua. Le au fuero loa ma le au mātau mea. O le a ua sau e whaali mai longa le whaavali. Ia. O na iei leo se whautuanga whapena. Tau si mamalu o tātou tofi. Tau si mamalu. O wale vele tele o suinga o mea le internet ma sui eile lalolangi. E tau mawhai e amatu fo ilo tātou tunu. E moni a ua. Nanga whai mai isi wha punga e o Samoa vai la la. Ia vai la la ai. O le ai lua ka la masenge kongi o ka whaingaro. Pela vai la la ai ngā mea. E leni mea mamalu nā mea. A o mea te mamalu ai mea tau lelei ai. Ia, ne o whai mai sui. Tūlanga la nā e tau lapa ta ia toa ia. Ia ina ia tau si mamalu i o tātou tofi. Tau si mamalu i a tātou mesina. Ai, ele ai a se me vale ai mea na tapena i la au mātutua. E lei loa po le ale mafua anga e mana natua e manatua o le a sui tūlanga ia. Iaini nai me whaapopo iai. Ia ona tau mawhaile vali ane ia la tūlanu nai tau. Awa ne lanu. E le fia tilo i estanga tola. Ia ona whaapea mai leo ona ol swinga o ne yaso. Ia, e le ai. Ia ale manatu. E le te tawa o na o tātou sui. Langai, a ua iaila ni manatu e sui. Fatu ni whaiva fau. E leo ni whaiva na o tātou maua mai tala tu ngutu ma tala tu talinga. Tala foi na wha mau mai e nisi o le atunu ua na mua. E tēnā ne foi o pala langi na mua atu le tātou atunu. Ia ma tele foi ale mautusi ua saunia e tamali ima. Nisi foi o tula toa o le tātou atunu. Ai wane la e fatu ni whaiva fau. Ma whafatu i e ni ala ngā upa fau. Me tonu lana e taun ta o me fau. A o upu tuai o le Aganu'u, ma tū maanga tuai o le Aganu'u, umanta pena e tua a. Ai manatu e mono atu e isina poto e tau sui ai. Ia. Oi longa whai a upu o lo whetau i ai. Ua le langa le maa langa e uti ai. Io e le whapea o se upu e whaiva vale ai ma manatu Maualuga ai au tū tā penanga. E maa lore mai. Ai o le tālu sanga. Ia.
mole o le nai mātango fia men ta pena mai o tātou tua. Le anga o le tātou ngangana lava. O le ngangana e le ipa ufua i le langi. O le ngangana na whawhatu e o tātou tua. O le mea na whatu. E na mafua i se ao o na tino mai. O na e monia e le i tale tonu ina ma malama o tātou tangata i le atua. O le na whaia mea uma. Mai e ana ia mea alofa ese. Ia e pita. O lo ia le nganga, sa ia le nganga o le atua ina mea. E ui na whenua mia ia le amatanga mai o tātou atunu. Ain ta pena e le atua i lo na nganga lilo. Na mafua ai o na maua le mae o na ito ina. Ta pena ina le tātou ngangana mawhatu ina. Le wo o mai le mai tau le lua fe le lua se folu tasi sene tuti ia e whapea mai anga ia ona iei leo na manatu o le whai unga na nā tātou porkalami o le sa awhia le Fai'oa ia ona lo iei fo i se isia tātou pesimon mana e pe o na Maua atu i tātou wha maunga ma whina ngalo e pe o na mai ia o le atau sa ili atu po ia o le ala o le a whaatino le neite mi si mai lar whaafong Au sararawa koyau Au sararawa koyau Au sararawa koyau Masa esa e masese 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 Masa esa e masese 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 Masa esa e masese Yangona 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 Yanga ona ayangona Tabaco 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 Tabaca o tabaco Au sararawa rarawa koyau Ranawa koyau Ranawa koyau Asararawa rarau Ranawa kalema koyau Iu masese waragu
Au sararaua, raraua koiau. Au sararaua, raraua koiau. Au sararaua, raraua koiau. Mama masa esa e masese. Masese, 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 masese. Oi, masa esa e masese. Young gonna, you're gonna. Young gonna, young gonna. Avaco, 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 go. Aka, o avaco. Au sararaua, raraua koiau. Ranaua koiau. Ranaua koiau. Sararaua, raraua. Ranaua kaleva koiau. Iu masele karagu. Au sararaua, raraua koiau. Ranaua koiau. Ranaua koiau. Au sararaua, raraua. Ranaua kaleva koiau. Iu masele karagu. Bulavinaka Beachside. Ia, whaafianga le nā le au whaile le kapena. Ia e pe o nou tū whaafonga mai e le pese o le māsese. Ia o le pese le ngana whaafiti. Ia ma le whaatino ina o la lātu awa e pe o na mafua e fo o na whafatu ia whaatunga. Tūlai mali tātou temi toi luas fulu ma le tolu minute o na tāle o le tūlai valu. Ia. E pe o na matauina e le temi umamai. Stasi fo vaenga tāua e pe o na whaalia e le a fionga ia li o ainga tangwai. E ia tāua ai sauninga le lato e kalesia. Ua ngalo ia tau pe a whaia o mafuta mai ali o ainga. Ua ngalo ia tau po le tausangan se mwai atu nei. Lua whelua sifuru. Po le tausanga atu o na tua. Lua whel sifuru mariba. Nāna na saua i lunga o Facebook. Ia le ata fo i o le tamaita i whafonga whetalai o le nei atu no. I le sauninga le nā o le lefu lefu. I le aso lulu o le Ash Wednesday. Ala na saua i lunga o le Facebook. Sa pi e ulangia e tangata. Ia le vaenga o le Maualuga o le tamaita i whafonga whetalai na tu ia i le pātele lana whaelonga o le koluse. Ia o koluse umai tu i lunga tonua i pi o le senta o le Maualuga. Ia ai whaianga le koluse a pelosi. Koe kiki a o le me ngakaila uro si lo makua. Ia i le tu pi e whaasasa i le tu tau mutau le. Ia o pi e se mea maalia le vainga. A o lea lai whaalia e ali o ainga. Ona o le tamaitai o pelosi. O le kalesia katoliko. O e awai. Ia o i ea malisi sui o upawhai o malo le nei atunu u. O la i le vai tau lea o le tapenanga whai o sauninga le kalesia mo le whaelonga ina o le fast fulu aso o puponga o le li o le li whaola. Le nāla i ai tonu o sauninga o le whanga fulu. Ia le sauninga le nā o le lefu lefu. O aso lulu. E le o aso lulu uma o le whanga fulu. Ai wa o le manatua. Pe fia aso e wā i le amataina o le tapenanga o le whanga fulu aso. O puponga o le whaola. Ia ona o olole i le ona e le ito e whaitau fo i se tusima ai pi fo se i mai le sau le mata upule ma le isi ulea ali o ai.
O le nāla e pi e mālie ai mai o te whawhetai ai au ali o ainga ma le pa i o le au whawhonfonga. Le whina ngalo fo i o le li pātele, le li whaiwhi au. Ia, na ia poloa ina ai pelosi. Le anga o tauru manga o le sauninga. Ia le ngata i le taimi e whaatino ina ai le lefu i le ao le pātele i le mua ulu o le tangata o le lotu. Ma whai i ei tāro sanga. O le lefu o le whailonga o le waitau o le pōpuanga ina. O taimi o le pōpuanga o le li whaola. Le nai ei upu. Ia ta oto i le lefu ai afu le i e tala. Peo upuna o le taimi o pōpuanga o le li whaola e whaitalo sanga i ai tapo inga a iutaia. Le fo ila e whaawau mai e tapo inga le kalesia o le kalesia katoliko Roma. Au tō whaafonga i ai le tai o le vaenga whaupwhai o le whaatutua le tua sa mo utasi. O isi upuna e tau tūpe i ai ma sa unua pe i ai le songa i ala auli o le male tua. E whaailoa mai ai lo nā nganga mawhatia ma o na langona pōpua ngā tia i upu whai upu tau wemu a le o lo tūra i mai le tofi pale mia o lo Tatou tunu. Ia ma vaenga whai pona e pie la lau ai le fionga i le li whai pule. Pila upu nai e sau mai i le afoi e a fua mai teimi o popo ngā le li whaola. E moi le lefu. Pia o tū manga sa iuta. Pe a o ina anga sala le tangata. E whae e le lefu i o lato wao. Ia. Ma afu le i e tala. Ia foi o tangata tama mai e la langa i e. E ia la i e whaapitoa mo taimi foi o la tū ma la tuanga. O lea la e tau ave mai ai le temile nei i whaing sauninga ia le kalisia. Ai o le temila lea na ta ua ali o ainga. Na aluatu ai le solo o le kalisia i lumai. Whaile lefu ma wha kominio o le whainga kominio o le tali ina o le tino o le ali. Ia. Wa mana malama umai tū maanga o le kalisia. E tusa o le temile na o le misasa o le tali suanga pa ia leli. A o le wha mana tunga le na i wha tino ai i nisi o e kalisia, Kepsiana. Ai na tā o fia i leli i pātele. Ia pelosi manisi fo i o le vaenga wha upwhaile a le temkarasi. E le mawhaio na o lantu talina ai le tino, le whaatusa o le tino pa i o le keriso. Ona o le mafuanga. O la lantu lango ina. O le tū fo i le maleanga o ma tele e te maitai o le potion. O le fasi o tina o tamaiti. E le i whāna nau mai i tu tonu o manaba. Tā ua tele le mea. Mai o te whawhitai ai au i al whaiwhi au. Tā ilo i lau te lengo whina ngalo nisi. Ai e le mawhai o na ngā wai le tala lelei. E ia le tiute o le tala lelei whaatontonu ai mea ia. Ai aso sofa atu loi le teime o lau tupu le mea. O whaatino anga mamalu ma anga pa ia o sauninga. Lelei tauna ave e seina ia. Tangata o loo whaatino ina ma te te e tu la fono le atua. Aua e te whasio tangata. Aua o le whasio kākare mela. Mela le tā ua i mamana ia ia tau. Ia le tūlanga le pe on saunua ia li o ainga. Ia. E le ngata la o le nātaimi. Ia le voi lau toi tu lai maila la tu pāti ia lea, le temkarasi. I le
malosi e pūlea ai, ma taitai ai, le nei whainga māloa le nei atunu. Le whai awa toi sautala i, wa uma o na saini le plestene le iei nei. Pele se tene na tūla i mai o na ua whaatonga whalea o na whaile pālota. Ua ave e sei nai le mata tau le atua soifua o lo manino lana sila. I mea uma e whaile lalolangi nei. Ia ua whaia mare mautinoa ne nei anga sala. Uma lana saini le ali. E na te lango inai. Tupea le nei atunu o le a ave. E lango inai atunu o lo whaatino inai le opposition. Ia ele mai loa la po whea atunu. A o le nala wa umana saini i al plestene. E ave ai tupe a Amerika. E lango inai. Ia ngā luenga fo ia soifua malolo ina nā atunu. O lo whea ngai ma le whainga o le mele. E whaftai mo le vaenga e peo na e whaalia ali o ainga. Tā ua fo ia vaenga tātou te whelafla fo iai. Ia ai tātou fo ina e tātou peselea. Ia ona e leo toi mamau fo i se taimi o le tātou porkalame. Se mai whafo. Au le tuli muli ao. Ai tuli muli ano. A wal fo anga lo lalava o i ma o. Longo i o le fua ma le pa o. O le fina ngalo le tamaitai o fia whiang iai. O lo whape mai o te sapori inga le abortion. Longa winga o hau e whasioka ngaka e le kou wha masingo mai. Ia, tātou muru au foe e le mata upu fia. O le mātou tofi. O le whaali o mātou manatu. Te pefe ona e sa unua mai e whaali o mātou o me te manatu mai e whinangalo iai. E leo au nei, ona wau lena na whai atua le upu. E leo so whaiva leo se wha masino o se isi so na whinangalo. O lo whaali pe au langona i mea o lo tutupu i lo utali tonunga. E fua i mea na o ina iau. Ai peisi ma au tū mai o langona mo o tali tonunga. O le matua whaseo tangata ale me o le pushe. I tū la fono le atua. E muli ai whaataua i tū la fono wha le malo ma wha le tangata. A ua leva o nei ona tapena e le atua lan tū la fono lea. E pei ona au mai e mose i le whanaunga Israelu. Ina wo ese mai e kupito. Le isi lea tū la fono na tusi le papa maa. Aua e te whasio tangata. O le ave ese ina o le tangata po le ola fau i te tonu o le laualo o le tina.
E le whapeo ave isa ina mai i le lau alo o le tinale na, na ave le whaola, ai ave tausi se isi tangata. E le ai. O le ave ese ina, ave ese mai se awala, ua whaale ngaina, po o le whasiotia. A wai le toe ola. Ua o mata uia ini ata o le whatino ina e fō mai o le mele o le potion. E matua vai vane le whaafonga anga le atunu uma Samoa fita tapuai. Fita whaafonga. Tau tala ma le whaitete ma le mingao. Ai ona manatua ma upo e te tau na whaali moni. Mele e whaamalulua tu e sila fonga. E matua vai ai tonga fitinga isi fō mai le tino le pepe i tutonu o le manama. Ona mai a wawai le fafo. La fwa i la pisi sonu. Ua fasioti. Pia ona ufa i atu. E feo lolo pēna wha pe ave ese mai tutono le la walo le tina ua ia le mana o mia lana pepe. Ona ave le wha aola e le whane mai ai pe awina atu se isi wha la putonga e tausi eita mai te leini mātua. Ia po le wa aifo o se urunga li e leini whanau wa o anga na aurunga li e le whananau. O le anga i whare mai sa ili mai ia. Ia in tamaiti lātou te ataptinga. O le tūla whono le atua. O le isi mea. O le whea ngainga le atua na o sia ma apela amo. Lena whaapea mai ia apela amo. Ia e whanau. E manuia ia te oile lau langi. Whaatele ina lau whanau e pei o whetu o le langi. Ma leo neone o le sami. O lona winga, o ta lepe fo e le tangata, i lona loto faitalia, e pule al tangata i lona loto, a waia pulea la lona loto, e te e ai, e whia ngainga na o sia e le atua, maona tangata pa ia. O le tangata u whanau mai le lalolangi nei, o le ola fōua awina mai le atua e le soifuanga nei, e ala e le whaatino ina o wheusua inga le tane ma le whawhine. E tino mai ia le tangata fōu. A se ina lai se awala le tala whea ngai ma le whina ngalo le atua o le whasioti. Ia. Tūlanga na. Ma ua whaamuta ina e whoila e le nā whawhine i lona langona fuati e fo leanga. Ia le whea ngai ngalea. O lona winga, ua tāo fie manatu wha le tangata, le whea ngainga lea, ina ia uruola, ma whanau le lalolangi. Au te leo wha amasino i lo whinangalo a fia. A whaia e te langolango ina ia leo posen. E ia te oea lea, ma le pale whea ngai ai o lou whinangalo, ma le silafanga ma mana lea tua. Ia, whaaftai peo le tusai o lo whinangalo e peo na whaalia, le fo ilae whaali mai whinangalo o mano, malo chief, ngawha o le tamai tai Samoa moni, saune pale le vai se wha mole a IT se tu anea i lalo lia. Pale le vai a wale pute, a wale suli o ainga, a o le tama, sauni le tau ma le watongi e leo ainga. Tamai tai o le pae ma le auli lea e wha maa whalawhalaina ni wha le tonu e tūlai mai tonu ainga o le winga tonu lea o le wha alupenga o tamai tai ngawha o le alii ia o le tautua lona matai ma ainga no umai ka le sia a le tautua pa o le taule lea o na tole ia i o wha manuia ngā lona matai ma pale ai loa i manuia pe o upo le atinu le ala i le pule o le tautua o le tama ia e salipopo a o le tamaitai e la langa fala alona ainga. Sa uni e fofola fala pe a malo tia fo il mauta malawa o ainga ia se singa whawhenga inga po ni matai fo o le nuu. E a whia mauta o lona ainga malo wha totoa i lau futarenga. Ma ia whaftai tele lava i lau fionga mano ioi o aunga nā o aute tusai o tātou mata upe whela whai. Ia e pe ona iai le nia fiafi. Mo le toilanga ngā whaftai.
Ia, o le tali fai tau le na e lo fina ngalo. Wha malulua tuai fia. E le ai mātou te le wha masino. O le a tātou te iai i le whila fo inga o tātou manatu. O langona e momoli mai, ia, momoli atu fo i sa mātou manatu. Ia, a o le tūlanga na o le wha masino. Ia, wana o le atua na te sila, mai e wha masino ina o tātou manatu, ma o tātou wola, ma lo tō soifua. Ia wha tase ai ma wha masino, ia, wa lautongia i tūlanga wha le malo, ia la tō te ilo ina, ia le soli ngā tūla whonu a tangata o le malo, ma le malo. Ia ai, o la wha ai watu, ia ili pesental sanga ina sunga ia sa alotonga, ia usi mara whafonga. Sa
Maua se Samoa sa oloto. Tula i mai le tātou te mitasi le minute te aine le tula i mana. Ia, Maua o mai fo i le teimi whaatapula aina e le Facebook Live. Ia, tātou te tau mai ai, ma whaamuta ina ai le tautua al si whonga le tai fau. Mō lo tau pa ia e le nei pō. E pe ia ona maasani ai ona o whaafitai atu, ona o le anganga lava lea. Whanga e tia langona, ona o tātou maafutanga mana la whanga e le nei pō. E meise e o le oa, o an tātou whelafo inga, i au tau whinangalo, e pe ona whaalia ma fisosoani mai e le tātou purkalame, le iti te leanga whaafitai, ma lo le taupati, ma lo le whaasosoa, ma le whaatotoa, tu sai o lo tau whinangalo whaalia. Ia ai wha malulua tu foi pea ue ese la fonga o le tau tamali, na se pati o sala, ia wha mangalo mai le ni o nanga, ia ai mo le ni pō, ma le tātou maftanga, ia i leanga lelei o le atua, ia o tau whinangalo, ma o tau taimi e whai ei malolonga, ia me se foi muta anga o whi au mga luenga o le ni aso, ia i ele manuia o le atua i fuafuanga uma, a lau tau auna le nei, so e foina whaatasi ai, ma le tātou insinia o le o tai le soa le sunga le whaatonu, tu ila e pasua whaaftai sua, ma te whaatou whaatu Samoa, Soifua, mai Manuia. Sa ili mea e
Samoa.